Tɛr malä. Ci telephone dä cɛ rɔ lɔ ŋuɔ kɔ ruadä. Kä ti̱i̱dä ci bi dual kɛ ji̱. A jɛ puth gua̱th in go̱o̱ra. In ba wä kɛ thil guur guur. In ba guɔ ni cok kɛl kärɔa. In bɛ dhil ti kɛl ɣä kändä. Kä waŋdä bɛ duɔp dhil gaŋ. Mäni mi wa lul jɔrä dɛn cop. Mäni mi wa lul dial päl. Kä ti̱i̱dä cɛ bi dual kä jui̱. A jɛ puth kuath in go̱o̱ra. Ɛn ba wä kä thil guur guur. Ɛn ba guɔ̱ɔ̱r ni cok kɛl kärɔa. Ɛn bɛ dhil ti kɛl kä kändä. Gikädä mi wä kɛ wä. Rɛy thɔli kɛnɛ rɛy caŋ. Rɛy riŋni kɛnɛ kuri. Kä ti̱i̱dä ci bi dual kä jui̱. A jɛ puth gua̱th in go̱o̱ra. Ɛn ba wä kä thil guur guur. Ɛn ba guɔ̱ɔ̱r ni cok kɛl kärɔa. Ai, telephone dä cɛ rɔɔd ŋok. Gua̱th jiäkni bi cɛ puth la gak. Jɛn ko̱r ti nɛy thi̱n. Cɛ jam nhɔk bä ti diaal la̱t. So bɛ pɛlɛ kä. Yɛn a ti cieŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yɛn diaal. Kiɛ dee dit kuääran kɛ jɔw mi puɔl. La luɔthɛ jɛ la puanynɛ jɛ. Bia nhiamdɛ kɛ a lo̱ckun tɛth. Ŋäc yɛn kuääran ɛ Kuoth ɛ puc, ɛ jɛn cakdan kä jɛn kärɔa. Lamnɛ dit kɛ la yɛn ɛ kɔn. Kɛ ɣöö cɛ kɔn jakä dit kɛ. Bia thok rɛ̈kdɛ kä puɔ̱ny nɛ jɛ. Bia ri rɛ̈kdɛ kä lo̱c ti tɛth. Liakɛ jɛ puɔ̱ny nɛ jɛ ni ciaŋ. Kɛ ɣöö ɛ lat mi dee nɛ lat. Kɛ ɣöö kuääran ɛ gua̱n nɔŋni kɛ kɔc luaacdɛ te thi̱n ni wal ruacdɛ mi thuɔ̱k cɛ cuɔ̱ŋ ni wal. Kä tekɛ ri̱c tin wuɔ̱ɔ̱r kärɔ̱. Ji̱n wan kɛ gat kɛ yiëë nit, Kuoth mi pal kɛ ɛ piny kɛnɛ nhial, nath kɛ riɛm malaika ni diaal, bikɛ ji̱ puany kɛ wut amäni wal. Amen. Dit Lutheran Martin. Gaŋ kɛ kɔn ɛ gua̱ndan ni Kuoth, ɛ län mi bum mi ci bi thol. Ɛ luekdan jɛn ani der nyuac, cäŋ li̱w näk ɛ juey jɛn tëëkɛ luaŋ. Ŋut gua̱n tɛ̈rä ni wal, go̱rɛ ɣöö bɛ kɔn moc riɛk, jɛn pɛlɛ ŋut ëë di̱i̱t, jɛn tëëkɛ buɔ̱m tilä. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ ram mi pär kä jɛ. Ciɛ luaŋdan kä ruac ɛn ɣöö banɛ ŋa̱th, bi luaŋdan ɛmɛ rɔ dhil ni thil. Kä ram mi gua̱n jɛn Kuäär Jesus pa̱ny, Kuäärä cutdu pua̱nykɛ, a pär rɛy runi diaal, kä jɛn bɛ ko̱ri dhil tiam. Cäŋ cäŋ a wee mɛ kɛ gua̱n jiäkni, kɛ dual jɛn bɛ kɔn jakä thil. Canɛ bi dual tin ni Kuoth kɛ buɔ̱m, bi thuɔ̱kdɛ jɔɔc rɛy cieŋ Adan. Ɣän gaan muɔ̱n mi thil jiath luɔc, kɔn cuanɛ dual kɛ jɛ, kɔn banɛ ŋɛny dee rut, kɛ ɣöö ci guudɛ thiaak, riet kɛl mi tɔt bɛ jakä thil. Ɛ riet rut nhial ɛ nyɛ buɔ̱m wec muɔ̱ɔ̱n, thilɛ tɛth luaacdiɛn mi bi cäŋ. Ɛn yiëë kɛnɛ muc Kuɔth kɛ nyin kɔn, rɛydɛ ram mi mar kä kɔn. A gɔɔy kɛnɛ mal thil, mäni tëk liath dämɛ, a puɔ̱ny a jɛn a kɛ, kä thuɔ̱k Kuɔth ŋuni thi̱n, bi Kuäärä mäni cäŋ kɛl. Kä thuɔ̱k Kuɔth ŋuni thi̱n, bi Kuäärä mäni cäŋ kɛl. Kɔm in ca bi cuŋ, kuäär in ca bi gɛr, ba kua̱r kua̱r kä ruec ruecni. Lion of Judah, luny thok duël Judah. Ca kuäärä bi gɛr, kä ca kuäärä bi cuŋ. Kuäärä ɛ dɔ̱raar. Hallelujah. Kuäärä ɛ dɔ̱raar. Kuäärä ɛ dɔ̱raar. Bi Kuäärä mäni cäŋ kɛl. Kuäärä thilɛ corruption. Thilɛ corruption mi te thi̱n, thilɛ liam mi te thi̱n. Kuäärä ɛ dɔ̱raar. Ɛ jɛ ram mi bi ruec kɛ mal kɛnɛ thuɔ̱k. Hallelujah. Ca ŋuk nɛn. Ɛ gat ɛn la kuakä yɛr. Gua̱n jiäkni. Gua̱n jiäkni la ŋuk la gakɛ. Malɛ, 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 yɛn ɛ dit 22. Mi tëëkɛ ram tekɛ dit. A gɔr piny bä kɛ. Kɛ kui̱ gɔɔy kä muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, kɛ kui̱ gɔɔy kä min te nhial, kɛ kui̱ nhɔk kä dap kä dan nhial kɛnɛ min go̱o̱r kɔn diaal piny. Kuray kui̱dä jiec ko̱ru ji̱, cäŋ mi gɔaa mi pal kɔ ji̱. Ɛŋa tekɛ di̱i̱t ɔ? Ɛŋa tekɛ di̱i̱t ɔ? Tëëdä malɛ. Cäŋ Kuɔth. Wi̱i̱ kɛ jɔk ko̱o̱r. Okay. Wi̱i̱ kɛ jɔk ko̱o̱r ca tëëk di. Okay, wi̱i̱ kɛ jɔk ko̱o̱r. Okay, amɛrɛ gua̱a̱c cuŋni kɛ bä kɛt. Tëëk kä W. Liɛpä, liɛpä kä mi tɔt. Wi̱i̱ nɛ kɛ jɔk ko̱o̱r. Nɛn gua̱n tɛt cɛ thia̱a̱k kuaŋ nɛ rɔ dit. Okay, tëëkä. Tëëkä di. Tëëkä 624. I'm gonna check 624. Thank you. 624. Okay, jɛ nɛn cɛ jek. Thank you. Thank you. Wi̱i̱ nɛ kɛ jɔk ko̱o̱r. Nɛn gua̱n tɛt cɛ thia̱a̱k kuaŋ nɛ rɔ dit kɛ kui̱ kua̱r. Duɔth nɛ kut ko̱r i̱ cuaŋɛ bum yɛn diaal. Kueŋɛ riɛkdun wi̱i̱ ri kädä min gɔaa. Jiacɛ rɔ lath ket riɛtdɛ rɔ thar bɛr. Riɛlɛ kä bumɛ lan rɔ lär. Kuɔk nɛ rɔ nhiam puanyɛ jɛ kä dit ko̱r. Kurayɛ kuäärä mi bumɛ lɔŋ. Haleluya. Buɔ̱m nɛ kä rum gua̱n tɛɛr i̱ cuɔ̱ŋɛ cɛ gua̱n nhiam. Gua̱a̱th in ŋa̱cnɛ jɛ i̱ bi riɛkdan tiam. Köt kɛl bɛ riaw kɛl bil kɛ ri ca̱ŋ. Tɛɛr kɔn ko̱r mi cuɔ̱ŋ ca kɔn bi joc. Jiacɛ rɔ lath ket riɛtdɛ rɔ thar bɛr. Riɛlɛ kä bumɛ ɛ lan rɔ lär. Kuɔk nɛ rɔ nhiam puanyɛ jɛ kä dit ko̱r. Kurayɛ kuäärä mi bumɛ lɔŋ. A Kuoth nɛni diaal mi ciöt kɔ liŋ a kɔp. Luëë kɔ ni kä kɛl kä nhökdɛ. Mɛ ci kur ku thuk kɛ ca ji̱ tɛr juuc. Ku ka jakä kuani nhiamdu. Jiacɛ rɔ lath ket riɛtdɛ rɔ thar bɛr. Riɛlɛ kä bumɛ ɛ lan rɔ lär. Kuɔk nɛ rɔ nhiam puanyɛ jɛ kä dit ko̱r. Kurayɛ kuäärä mi bumɛ lɔŋ. I̱ kurayɛ kuäärä mi bumɛ lɔŋ. Kurayɛ kuäärä mi bumɛ lɔŋ. Amen, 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 amen. Buɔ̱m nhial tëë piny tëë kä kua̱r. Wow, the good song, huh? Ɛŋa mi ti kui̱ kua̱r? Tëë di Tabitha malɛ. Ɛŋa mi ti kui̱ kua̱r? Ɛŋa mi lät kuɛl kɛ kua̱r? Ɛŋa mi bia luɔ̱k kua̱r mi nɛy ti kɔ̱kiɛn wä nööŋ rɛy känä? Ɛŋa mi ti kui̱ kua̱r? Ɛŋa mi nhɔk ɣöö dee lät kɛɛl kɛ Kuäär ni Mɛthia? Ɛŋa mi dee det tin go̱o̱r ɣöö dee wä rɛy känä? Ɛŋa mi dee kɛ nööŋ rɛy duɔ̱ɔ̱p? Ɛŋa mi ci rɔɔdɛ rial kɛn ɣöö nɛnɛ bi nyin gɔaa bi kɛn a päl, bi nyin gɔaa bi kɛ päl, bɛ guɔ̱ɔ̱r ni Mɛthia kɛ thuɔ̱k. Amen, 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 amen. Amen. Ɛŋa mi ti kui̱ kua̱r, ɛŋa bi lät kä kuäär, ɛŋa mi bia luäkdä bi nɛy kɔ̱kiɛn wä nööŋ, ɛŋa bi nyin ɣaa päl gua̱n tɛɛr bɛ röm kɛ ŋa, ɛŋa mi ti kui̱ kua̱r, ŋa mi wä kä jɛ. Kä cudu kä dueer kɔ kä puɔthdu min thuɔ̱k. Kɔn ta̱a̱ kɔn ni kui̱ kua̱r i̱ kän kä kɔn nyin ku. Ciɛ pa̱r kɛ kui̱ liakä, ciɛ kum luth kɛ kuäär. Wanɛ ni lath kiri kiɛ nɛni di̱t ko̱r. Kɛ nhök du gurɛ kɔn tëkdɛ min cɛ thop. Ram mi cɔl Yecu bɛ dhil te kudä. Kä kui̱ bumä nhökädɛ kɛ puɔthdu min thuɔ̱k. Kɔn ta̱a̱ kɔn ni kui̱ kua̱r kän kä kɔn nyin ku. Yecu cɛ kɔn diaal kɔ kɛ ciɛ dap kɛ yieth. Käm ni kɔriɛm ti kädu kɛ kui̱ bumädu. Kɛ nhökdu gurɛ kɔn tëkdɛ min cɛ thop. Ram mi cɔl Yecu bɛ dhil te kudä. Cɛ bath. Ɛ cɔ käm ni bɛth dɔ̱diɛn. Yecu cɛ kun diaal kɔ kɛ ciɛ dap kɛ yieth. Käm ni kɔriɛm ti kädu kɛ kui̱ bumädu. Kɛ puɔthdu mi ri brɔ nɛy ti bä kä ji̱. Ji̱n ci kɔ cak thuk kä ci kɔ jak kɔ lɔr. Kä ciötdu kɛ dueer kɔ kɛ puɔthdu min thuɔ̱k. Kɔn ta̱a̱ kɔn ni kui̱ kua̱r kän kä kɔn nyin ku. Ŋäc nuɔ̱ɔ̱ri tuŋ ko̱o̱n nöŋ dɔ̱ŋ bum ni gua̱n tɛɛr. Kɛ laskiri gua̱n raan thilɛ mi bi kɛ tiam. Rɛy bumä dee pɛrɛ tiam ɣɔw kɛɛliw. Kɛ thuɔ̱k dee mi ca nyuuth nyuuth ɛ jɔc bumä. Kuäärä ji̱ la käp kɔk kɛ puɔ̱th dumin thuɔ̱k. Ni cäŋ ta̱k kɔ kui̱ kua̱r kän a kɔ nyin ku. Malɛ, malɛ. Yecu a kuäär. Yes. Yecu a kuäär. Yecu a kuäär. Amen. Hallelujah. Kuenydu biɛ laskeri ni rɛy roth juri. Kuenydu cio̱du kɛ luäcdu kɛ kui̱ bum kua̱ran. Rɛy lädä ɛn kuäär cuanɛ pith kä kɔc. Ɛ lan ni cuŋ kɛ ŋot gɔw mal kɛ thuɔ̱k kɛ ŋa̱th. Kuäärä ji̱ la käp kɔk kɛ puɔ̱th dumin thuɔ̱k. Ni cäŋ ta̱k kɔ kui̱ kua̱r kän gɔ̱ kɔ nyin ku. Jɛn ni kɔ. Cäŋ ta̱k kɔ kui̱ kua̱r kän gɔ̱ kɔ nyin ku. Malɛ, malɛ. Ɛn tëëkɛ di̱i̱t ɛmɛn a nhɔk kä cän ciöt ɛ jek. Naŋ thurua̱cni Kuɔth kɛ jak Yecu Kuäär kɛ gua̱th i̱ wal kɛn Judas ni duer. Cuɛ kɛ jak ɛn Yecu kɛn jakä da̱ŋ wärɛw. Jiökɛ kɛ cuarɛ weri jur rɛy Samaria. Wiakɛ dee ti ci bath thok duëël i̱ gaat Ithɛrɛl. Jakɛ naath kä gɔw kɛ jiacɛ naath ti juɔ̱n ji̱ dhamni. Cuɛ kɛ ja̱a̱ŋ nɛ rɛw kɛɛl yɛn wiaarɛ ciëëni diaal. Latdɛ thuk ruacdɛ Kuɔth kɛ jiökɛ naath kɔr yɛn rɔ ci ciaŋ Kuäär nhial thiaak. I think cä ku jek di̱i̱dä. Di̱i̱dän bä kit bä cu gäk. Ɛn i̱ ci lɔcdä tɛth kɛ ti yɛn kɛɛl kä. Gua̱a̱th mi nan kɛ thiaak thiaŋɛ kɛ kuath ŋir bɛl tin ci cɛk thi̱n. Kak ti nan kɛ thiaak dapdiɛn bilɛ rɛy ca̱ŋ in gaŋ a rɔ. Kuäär ŋer bɛl jaŋni ŋer bɛl in kɔm mi rul ko ji̱ lɔ kuäär. Jakni kɛ kɛ ɣöö ba kuath wä ruɔl kɛ ɣöö ci gua̱a̱ ŋer cu. Ɛn dia kɛn. Dee jɔw dee te dial kä ci na ni ɛn. Kä Holy Spirit kua control kua. Jäŋni kɛ kɛ buay ruɔ̱n ŋuani nhiam. Jäŋni kɛ kɛ cäŋ däär. Gua̱a̱th in ŋut cök ca̱ŋ tin jakä jɔc. Jaŋni kɛ ruɔl kɛ kɛ i̱ kuäär ŋer bɛl jaŋni ŋer bɛl in kɔ mi rul ko ji̱ lɔ kuäär. Jaŋni kɛ kɛ ɣöö ba kuath wä ruɔl kɛ ɣöö ci gua̱a̱th ŋer cu. Ɣöö yɛn nɛy tin ci kuäär yɛ jak wiaa ruɔlɛ kuath ni däbä. Wä duth nhial kɛ thiaak bia ti kɛ tɛth luany mi ni mi pay thuɔ̱k. Kuäär ŋer bɛl jaŋni ŋer bɛl in kɔ mi rul ko ji̱ lɔ kuäär. ruɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th ŋer cop. Kuäär ŋer bɛl jaŋni ŋer bɛl liŋ kɔ. Mi rɔl kɔ ji̱ lo̱k kuäär. Jaŋni kɛp kɛ ɣöö ba kua̱th wä ruɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th ŋer cop. Kuäär ŋer bɛl jaŋni ŋer bɛl liŋ kɔ. Mi rul kɔ ji̱ lo̱k kuäär. Jaŋni kɛ kɛ ɣöö ba kua̱th wä ruɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th ŋer cop. Ɣöö yɛn nɛy tin ci kuäär yɛ ca wiap. Ruɔlɛ kua̱thni däpä. Haleluya. Canɛ kuäär ŋer thiec. Kɛ ɣöö bɛ ŋeer kakä bɛ rɛp. Kɛ ɣöö tin te rɛydɛ te kiɛ ŋeer te rɛy kakä kui̱ kɛn. Wow. Canɛ kuäär ŋer thiec. Canɛ Mɛthia thiec. Ɛn ɣöö derɛ kɔn rɛp kɛ ŋeer ti kɔ̱kiɛn. Derɛ kɔn rɛp kɛ nɛy ti lat kɛ ruac Kuɔth. Derɛ kɔn rɛp kɛ nɛy ti kɛ diit. Derɛ kɔn rɛp kɛ nɛy tin lat nyuuth ni Kuɔth. Derɛ kɔn rɛp kɛ nɛy tin bi ŋa̱thdiɛn. Derɛ buɔ̱m ɛ te derɛ kɔn rɛp ce̱tkɛ mëë cɛ jaak cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱m ɛn ɣöö nɛnɛ bikɛ gua̱n tɛ̈riɛn bikɛ ni tiam. Cukɛ cu wa̱a̱ rɛy ɣël ɛ kä kɛ tɛth luaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö ɛn kuäär ɛn ŋäth kɛnɛ wala kuäär ɛ cikɛ ka̱m buɔ̱m. Ɛ jɛn buɔ̱m te wi̱i̱ bumni diaal. Canɛ kuäär Kuɔth canɛ jɛ thiec ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ ji̱ ka, bɛ ji̱ ŋer bɛ kɛ rep kɛ ɣöö ɛn kak di̱i̱dɛ. Kak di̱i̱dɛ. Kä ji̱ ŋer kui̱ kɛn. A kuäär Kuɔth a tekɛ kɔ̱a̱c luaac cɔɔk kɛ bɛ ji̱ ŋer kɔ̱kiɛn bɛ kɛ nööŋ rɛy kakä. Bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti bi di̱i̱t bi kɛn kɛ ki̱t kɛ rɛy yieekä bɛ kɛ nööŋ. Bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti bi nyuuthni tin ga̱ykɛ na kɛ kui̱ Kuɔth kɛ kui̱ ciöt Kuɔth bɛ kɛ nööŋ. Haleluya. Ci di̱i̱t ɛ lar Kuoth Nhial ɛn cä jɔwdu liŋ. Ɛ ji̱n jɔw nhɔkä mi gɔaa. Jɛn ciötdɛ ɛŋa bä ku jakɔ. Ɛŋa bi bo̱o̱k ɛ kui̱dä. Ci wä ɣän ɛn jäŋni ɣä. Ɛŋa mi ci nhɔk ɛn ɣöö bi Jesus jɛ jak. Time is running. Time lanyɛ kɔn kä ci kɔn a bi loŋ ko bi kɔn a, ci kɔn a bi loŋ ko bi kɔn a stop. So canɛ rin kɛɛl kɛ time. Rin rɔɔdu Kuoth. Ŋäcni Kuoth ɛn ŋääth ɛn ɣöö a Kuoth mi tekɛ luɔt. Ŋäcni Kuoth ɛn ŋääth ɛn ɣöö a Kuoth mi ca jɛ dee thɛy raar a gua̱n jiäkni thi̱n. Ŋäcni Kuoth ɛn ŋääth ɛn ɣöö a Kuoth mi te buɔ̱mdɛ wi̱i̱ bumni diaal. Ŋäcni ma ŋääthɛ. Ji̱ ca käm raar rɛy ŋäth kä dumɛ ti thi̱n. Ji̱ ca käm raar rɛy tëëkä Kuoth ɛn ci ŋa̱c. Ci Kuoth ŋa̱c ɛn ɣöö real. Ba mi lar ɛn ɣöö ci real. A ŋa̱thdu ca mɛŋ kiɛ kum kuäärädu kiɛ kum kɛnädu a ca mɛŋ a raan. Kuoth a tekɛ kɔ̱a̱c luaac. A Kuoth a tekɛ kɔ̱a̱c luaac. A Kuoth a tekɛ pälikä. Kɛ yiey diaal in cäŋ ɛmɛ cop. A Kuoth a tekɛ kɔ̱a̱c luaac kɛ yiey diaal in cäŋ ɛmɛ nɛn. A Kuoth a tekɛ kɔ̱a̱c luaac kɛ yiey te ci tɛth ni̱n te ci kɔn kɛ leny kɛ gɔɔy. Ŋäcni ma ŋääthi ɛn ɣöö ŋu. Cu rɔɔdu bath rɛy ŋäthä mi kui̱ci luɔtdɛ. Cu Kuoth mi kui̱ci luɔtdɛ kiɛ kui̱ci lätkɛ. Cu guur. Guuri ni Kuoth mi ŋäci kä ŋäci lätkɛ kɛn ɣöö kɛ thuɔɔk. Canɛ kuäär Kuoth canɛ jɛ thiec kɛ ɣöö ba kak bɛ rep kɛ ŋeer. Kɛ ɣöö nɛy ti te thi̱n cakɛ tiam ɣɔw. Nɛy ti te rɛy kakä cakɛ tiam. Ɛ ŋeer kɔ̱kiɛn kä reepä. Ɛ gua̱n kakä ɛ ŋeer kɔ̱kiɛn kä nöŋ rɛy kakä. Kɛ ɣöö tëëkɛ kɛn bɛl tin ba ŋeer, tëëkɛ bɛl ti te rɛydiɛn te go̱r ka̱n. Tëëkɛ bɛl ti te rɛydiɛn te ba ka̱m raar rɛy juɔl. Tëëkɛ bɛl ti te rɛydiɛn te ba nyuɔ̱th thuɔ̱k. Tëëkɛ bɛl ti te rɛydiɛn te ba nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p tëëkä. Kuoth tëëkɛ kɔc luaac ɛn raan. Kuoth tëëkɛ maar bä ɛn raan. Ɛ cäŋ ram mi kui̱cɛ. Kä ci jiök kuäärä Kuoth nyuuth rɔɔdɔ, la rɔ nyuuth rɔ. La rɔ nyuuth raan cä mi cä rɔɔdɔ nyuuth rɔ. Mi ti kɛ daat kɛ ma ŋääthi. Thiec Kuoth ɛn ɣöö bɛ daat ti rɛydu. Ŋa̱th ɛn ti rɛydu mɛn guic ji̱n ɣöö ci riɛl a rɛbɛ. A rɔ nyuuth ji̱ kɛ thuɔ̱k. Kä mɛn bi ka̱m raar rɛydi kɔn ɛmɔ. Mi tëëkɛ riɛk mi ci jek. Kuäär ɛn ci nhial kɛnɛ piny cak. Bɛ i̱ luäk rɛydi kɔn ɛmɔ kä bɛ i̱ ka̱m raar thi̱n. Ci raan pɛlɛ rɛydi kɔn. Kä mi go̱o̱ri medication ɛ thuɔ̱k ɛn thuɔ̱k, wäl ɛn thuɔ̱k. Wäl ɛn ca kɔk. Wäl ɛn ci raan ɛ dee luŋ kɛ kök. Wäl ɛn ca ka̱m kɔn, ca ka̱m a baŋ, ca ka̱m a baŋ. Messiah jɛ la wäl an. Wäl ɛn ci dee mi luŋ kɛ kök ɛ cäŋ naŋ jɛ gua̱a̱th ɛ la walɛ kuak ɛ thi̱n. Ci kɔn dee mi luŋ kɛ kök ɛ riɛm Jesus. But cɛ ka̱m kɔn baŋ. Cɛ ka̱m kɔn baŋ. Cɛ ka̱m kɔn baŋ. Ɛn ɣöö bi thiec ba ka̱m. Mi ram mi tekɛ juey bɛ thiec kɛ healing ba ka̱m. Ɛn kɛ 2026 tëëkɛ ti ŋuan ti jiäk ɛlɔ̱ŋ ti wä rɛy tɛkädä. But guess what? Ci kuäär Kuoth cɛ wä tim. Cɛ jiök nyɛ ɣɔɔk la bi life. Bi na jiök ji̱n. Ci wä do̱l Kuɔth kɛ ɣöö ba rik kɛ wä woc. Cɛ remind kɛ jɛ kɛ ɣöö cɛ preach kɛ 5 years mi cɛ jɛ ɛn ɛmɔ. Cɛ ji̱ la na jiök, la na jiök ci wä do̱l Kuɔth kɛ ɣöö ba rik kɛ wä woc. A wä do̱l Kuɔth kɛ ɣöö a puɔ̱ny rik kädu. Puɔ̱ny rik kädu ɛn ɣöö pal. Ɛn ɣöö bi tekɛ buɔ̱m kiɛ bi tekɛ juc rɛydiɛn. So ɛn kɛ 2026 cɛ tekɛ ti ŋuan ti ci rɔɔdiɛn lath rɛy tɛkädä. You know? But cɛ pal mɔ cɛ par wec min ci yiëë Kuɔth wä tiɛmä cɛ jɛ nyɔk, you forgot that. Ɛn ɣöö ci lar ɛn ɣöö nɛnɛ. Kä riɛk ti tekɛ ji̱ kä bä, but juŋni Kuoth ɛn ɣöö bɛ i̱ moc buɔ̱m mi bi tiam ni kɛ. Cɔ kä ruac ɛ kur ila ja̱a̱n ni kä. Mi ci riɛk, mi ci kɛ ji̱ tiam. Mi ci wä nɛnɛ thiec ni Kuoth ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ i̱ ka̱m buɔ̱m. Cɛ wä riɛk kɛnɛ ɣɔ̱n bikɛ ben kä ji̱. But the main thing ɛ bi lɛl ɛn ɣöö bi Kuoth thiec ɛn ɣöö bi cuɔ̱ŋ bum rɛydiɛn kä bikɛ tiam. Guess what? So cɛ cuɔ̱ŋ bum rɛydiɛn kä ŋa̱a̱th jɛn ɣöö bäkɛ tiam. Cɛn diw ni jɛ ŋa̱a̱th jɛn ɣöö bäkɛ tiam. Please. Ci wä duel Kuɔth kɛ ɣöö ba ri ku woc. Wä duel Kuɔth ɛn ɣöö bi Kuoth moc buɔ̱m rɛydiɛn mi bi tiam ni kɛ. Bi nyieny kɛ pua̱ny riŋ ni ku. Ce̱tkɛ mëë ca jiök nyieny ni kɛ pua̱ny riŋ ni ku kɛ 2026. Please, guys. Rin rɔɔd kɔ Kuoth. Ci ni̱n cikɛ thiak. Go̱r maar. Go̱r päl la kä kɛ nɛy diaal. Go̱r nhök kɛ nɛy diaal. Ala nhök. Ɛ jɛn in yieen ŋut. Kɛ jɛn in ku Jesus jɛ la gi̱i̱k kɛ jɛn in kɛ lia̱a̱. Kɛ bi kulɛ cop rɛy lo̱cni kɔn. Ɛ nhök Jesus kɔn kɛ jɛ. Cɛ gi̱i̱k kɛ lia̱a̱. Kɛ mi ken Jesus jɛ gi̱i̱k kɛ lia̱a̱ ci kɔn ɛ dee ŋa̱c nhök mi ni̱n ni mi nhök kɛ kɔn. Ɛ jɛn the same thing ɛn di ram mi dɔ̱diɛn mi la ji̱ raan dɔ̱diɛn yi nhɔk kɛ jɛ. Ɛ jɛn nhök ɛ ca nyuɔ̱th kɔn ɛ Messiah, ɛ jɛn nhök ɛ dee kɔn mi use ni jɛ nyɔk. Ɛn ɣöö dee kɔn ciɛ manä dan kiɛ dee kɔn friend kɔn dee kɔn kɛ nhɔk kɛ jɛ. Jesus cɛ la riɛmdɛ a cia katharɛ. Ɛ jɛn riɛmdɛ mɛ ŋuɔ̱t rɛy wa mɛ ta̱a̱ kä da̱ŋ ni skin nɔmɔ, ɛ jɛn riɛmdɛ a katharɛ. Cɛ yar. Cɛ yar kɛ ɣöö ladɛ lät muth. Jesus cɛ jiök buɔt kä kɛn kɛ gɔw because day and night lak ɛn ka thiäk. Kä thiäk kɛ di thiäk kɛ dueer. Kɛ ɣöö cɛ jiök ji̱n Jesus li̱w wi̱i̱. Li̱w wi̱i̱ kɛ ci li̱w ni wal kɛ 200,000 years ago. Cɛ jiök ɛŋu kɛn buɔt kɛ guayɔ. Cɛ jiök nyɛ wä buɔt kä cikɛ dee gua̱a̱. Buɔt kä gɔw kɛn kä ram mi ti lät cuŋ. Cɛ wä buɔt kä cikɛ dee gua̱a̱ kä ji̱ kɛ ji̱ lät ni dueer ni ciaŋ. Cɛ wä buɔt kä la ka thiek ni ciaŋ gua̱a̱r kɛn ni cäŋ däär. Cɛ jiök kuɔn kɛ la thiek dee cɛ jiök kɛ dueer ti la lät. Buɔt Jesus cua kɛ wä jek. Kɛ 2021 a lo̱k wä cä ram pay näk. Cɛ jiök lo̱k kɛn buɔt kɛ kɛn kɛ gua̱a̱ kä. But kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ci buɔt Jesus gua̱a̱ kä jɛ. But kɛ ɣän kɛ ŋuɔ̱t rɛy kä darkness kingdom. Ŋuɔ̱t latdɛ ɣɔw kä, ŋuɔ̱t latdɛ kuäär muɔth kä. Jakä ni buɔt Jesus 24/7. Mini mëë cuɔ ku ŋua̱a̱ŋ. Mini mëë cuɔ naŋ. Cuɛ jiök nɛn tet kä. Cɛ jiök nɛn cukä. Cɛ jiök kä mi ŋuɔ̱t riɛmdiɛn ɔ. Kä mi ŋuɔ̱t kɛ kɛ bɛcä. Ciɛ jɛ ŋot kɛ kɛ bɛc ko̱o̱l lät dueer ni ciaŋ. Cɛ wä la ka thiek day and night. Ciɛ jɛ nyɔk buɔt kä bikɛ gɔw wä nɛy kä ji̱. Cɛ wiee. Cɛ wiee. I feel it. I feel it. Ciɛ jɛ buɔt kä bikɛ guay nɛy kä ji̱. Kä 2021. Buɔt kä bikɛ guay nɛy kä ji̱ nyɔk. Cɛ wä la ka thiek. Mɛn ni mëë cɛ wiee kä jɛ kɛɛl. Cɛ jiök luäkä kɛ wee in cɛn kɛ dee thiakä jɛ. Cɛ jiök ɛn bä ci cuc wi̱i̱ muɔ̱n. I'm not going back. Cɛ jiök ci cuc. Cɛ jiök ɛn a cɛn lo̱c jɔk mi kɛn mi jɛn ta̱a̱ ti thin ɛn ɛmɛ kä a cɛn lo̱c jɔk. Cɛ jiök bi lo̱c jɔk kɛ ŋot kɛn lat. Cɛ jiök bi lo̱c jɔk. Cɛ jiök yes kɛ ji̱n ti rɛy cuc kä buɔt ku thiakä kɛ. Cɛ lɛ buɔl jälɛ kɛ jal bi mi bo̱r. Cɛ lɛ buɔl cɛ jɛ ci buɔl ɛn ŋuɔdɛ kɛn gua̱a̱. Cɛ jiök a cɛn lo̱c jɔk mi jɛn tëk ti thi̱n thiakä ni kɛ day and night. A cɛn lo̱c jɔk cɛ jɛ bi lo̱c jɔk ji̱n kɛn lät. Jɛn a ka̱n lät. A jɛ lät kualɛ mi ti thi̱n ɛ tämɛ. Jɛn a ka̱n lät. Tha̱a̱ŋdä mëëdan cä yuth ni jɛ kɔ cä lät ni ɣɔw kä cä lät ni wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ni kä cä lät ni nakä. But tiɛɛcdä gua̱a̱ bi tiɛɛcdä lɔ̱ŋ thi̱n gua̱a̱ bi tiɛɛcdä nyuur thi̱n. Ka̱n ni jek. Cä lo̱c jɔk. Cä lo̱c jɔk. Mɛn mɛn cä lo̱k cuɛ wä guak raar rɛy kal. Cä lo̱c jɔk. Please. Ji̱ ram mɔmɔ mi ŋot thiäk buɔt Jesus kukɛ jakä gɔw. Culɛ cɛtkɛ nyɔɔk. Ji̱ ram mi kui̱ Jesus kä go̱o̱r yɛ puc ɛn ɣöö di ŋa̱c. Gäk dueelu bi jek. Ala Kuoth Jesus jek jɛ rɛy dueelä. Jek jɛ rɛy dueelä thilɛ cuec cɛ wä thi̱n. Kä mëë nyuuth rɔɔdɛ kä nyuuth rɔɔdɛ rɛy dueelä. Thilɛ cuec cɛ wä thi̱n. Nyuuth rɔɔdɛ one on one ɛn kam bä kɔn jɛ cɛ. Mëë cä ŋua̱ŋ rɛy ɣɔaa mëë ci wä wä slave, mëë ci gua̱n jiäknä slave. Mëë ci gua̱n jiäknä jek kɛ lo̱o̱ yɛy ɛn a thec la pek dɔ gua̱a̱ cɛ yuɔr thi̱n. Mëë ci gua̱n jiäknä jek ɛn kurɛ dɛ mi la pek dɔ ta̱a̱ mi cɛ kuɛt kɛ jɛ. I surrender kä ɣɔw. Mɛn mi ciɛ ta̱a̱. Mɛn mi ciɛ ta̱a̱ ala ɣɔw. Cɛn guic kɛ guic jɛ guic jɛ mi ta̱a̱ rɛy ɣɔaa. Ɣɔw guic jɛ la ɣɔw mi wä dakä. Ɣɔw guic jɛ la ɣɔw mi ɛn. Thilɛ mi guic jɛ mi guic jɛ mi nhiam mi dee lɔcdɛ ja tɛth rɛy ɣɔaa. Ban min cɛ jɛ kä ruaadä ɛn ɣöö ben a pal day and night ɛn ɣöö bä kuac luaac Kuɔth bɛ lim ɛn ɣöö cɛ ciötdä. Cɛ bä ba̱ny piny kä bok tekä. Bä kuac luaac Kuɔth bä lim ɛn ɣöö cɛ ciötdä cɛ bä ba̱ny piny kä bok tekä. Bä kuac luaac Kuɔth bä lim. Because ɛn pɛn ni ciaŋ. Wäär kɛn cäŋ däär pɛn ɛ ram gua̱n dueeri. Ɛ ram mi ci gɔɔydɛ rɔ̱ŋ nhiam Kuɔth. But kɛ kuac luaacdɛ kɛn nhökdɛ mi thil pek bä laŋ piny coŋ nikɛ. Bä laŋ piny coŋ nikɛ ɛ riɛm Messiah cɛ bia ka̱tha̱a̱rɛ. Bɛ tekɛ luɔtkä. La Messiah bɛ kɛ ler kɛnɛ kuël kɛ mac nath kɛ thol thol boŋ. Cɛ bä kɛ kui̱ ji̱ cuŋni ce̱tkɛ mɛn cɛ lar ni wä cɛn bä kɛ bä ji̱ cuŋni bä kɛ mɛ cɔɔl. Cɛ wä ba kɛ kui̱ gaan ti ci bath. Ba kɛ kui̱ dee ti ci bath. Ɛ jɛn ɛ kual a ga̱a̱c lɔŋ lo̱ guɛcɛ puc ni wä ram ɛ ci gat Kuɔth. Kɛ wä guɛcɛ kɛn ler tɛ kɔn kɛ mac nath kɛ dee rɛc. Thilɛ mi go̱o̱r kɛn rɛy kɛn a kɔk ji̱ dueeri. Ɛ jɛn ɛ kual a ga̱a̱c kɛ jɛ cɛ bi cop lɔc tha̱a̱ŋ nath ɛmɛn mi ciɛ wal ɛn ɣöö ɛn gat Kuɔth ɛ cɛ ben ɛ ca näk ɛ bi lɛ luny ni jɛn jɔk. Ɛ jɛn kuɔlɛ tekɛ tha̱a̱ŋ ji̱ Juudh slave kɛn Messiah diɛn. Kɛ ɣöö Messiah mëë ca lat dee wa ci Messiah mi dee mi jal kɛ ji̱ dueeri ci Messiah mi dee mi jal kɛ ler kɛnɛ dhom nath kɛ ma̱a̱c nath. Kɛ thol thol boŋni kɛ kuël. Ci jɛn Messiah mi guic kɛnɛ ci jɛn gat Kuɔth mi guic kɛnɛ. But ci kɛn a ŋäc. Cɛ wä nɛy ti nhiam tin buɔrɛ känä kɛ ler kɛnɛ mac nath. Tin ci rɔɔdiɛn ri̱t kɛ cä ŋa̱c a puc in ɣöö ɛn wä kä Jerusalem ci wä ni ram mi gua̱n dueer thi̱n. Ci wä ni ram mi gua̱n cuŋni thi̱n. Wä ni ram mi gua̱n dueer mi ci rɔɔdɛ kul ri̱t rɛy jiäkni kä. Nɛy tin bä kä Jerusalem kɛ nɛy diaal ɛ ci rɔɔdiɛn ri̱t rɛy dueerkiɛn. Kä slave gua̱n jiäkni mi te kɛn thi̱n. Cikɛ ben kä tëk Kuɔth. Ɛ jɛn ku kɔn lɛ jiök ni ci kɔn diaal, ci kɔn diaal pɛn cik kɔn diaal kɛ gɔɔy puɔ̱nyädɛ. So please, take a chance. Jesus kɛnɛ ji̱ lo̱k. Jesus go̱o̱rɛ lär. Jesus go̱o̱rɛ nɛɛk naath. Jesus go̱o̱r ram mäth kɛ kɔaŋ. Jesus go̱o̱r ram mäth kɛ drugs. Ɛ kɛn nɛy tin luäk, ɛ kɛn nɛy tin go̱o̱r ɛ luäk biɛn. Kɛn jiääk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱n jiäk ni bɛ jiök ni ci jiääk ci Kuoth nhɔk. Kac jɛ ni jɛ. Ɛ jɛ lat ɛ cɛ use kɛ jɛ. Cɛ jɛ nyɔk ɣɔ̱k guic rɔɔdɛ. Look at yourself. Cɛ wä tin ci cäp rɛy tëëkä nɛmɛ. Ci ram mëë cak cɛ kɛ nhɔk. Cuɛ li̱th dueer kä diaal. A cɛ jiök ɛ te thuɔ̱k puc ka̱n ŋa̱c bɛ nhɔk. Ko I'm totally different. Cɛn thieekä kɛ nyin Kuɔth. Ɛn ni kɛl mi cua nyɔɔt kä nyin Kuɔth thilɛ jɛ. Min mɛ cu gua̱n jiäkni cuɛ ŋa̱r kɛ wi̱cdan ɔ. Ɛ jɛn ɛ gaŋ a piny kuäärä dɛ la jiök ɛ ci cɛ i̱ bi nhɔk guur cɛ i̱ bi nhɔk jiäk tini. Min rɔ guic. Kɛ bä guic ɛ puc tin cä lat. Kɛ te ci Kuoth ɛ dee pälikä. But ka̱n ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Jesus di̱i̱t kuac luaacdɛn ɔ kuacä. Lo̱ tëëkɛ kuac luaac mi di̱i̱t mi luäŋ ka̱n ɛ ŋa̱c. Mɛni mëë ci Kuoth ɛ cɔl cä bɛ rɛy kalä. Jɛn gua̱a̱ kualɛ mi ŋa̱c ɛn ɣöö cieŋ ɛ kuɛ jiök inyɔɔkä nɛy te bä rɛy känä cikɛ ji̱ cuŋni. Cɔɔkɛ ji̱ dueeri ti ce̱tkɛ ji̱, but cikɛ rɔ̱diɛn ri̱i̱t rɛy jiäknikiɛn cikɛ ɣɔ̱ guɔ̱ɔ̱r. Cikɛ rɔ̱diɛn ri̱i̱t rɛy tekä jiɛn jiääk cikɛ ben kä tekɛn gua̱a̱. Cɛ wä nɛy ti bi nɛn kä Jerusalem cɛ wä kɛ nɛy ti ji̱ dueeri ti ci rɔ̱diɛn ri̱t. Cɛ for example lɛl ce̱tkɛ Paul kiɛ Saul. Mini Paul nɛn. Cua Paul nɛn cɛ jiök kä guic tëë lätdä. Jɛn ɛ kualɛ jiök dueer kä tini ŋuɔ̱tni Paul kiɛ Saul. Dɔ̱ŋ ca wek kä club, dɔ̱ŋ ca mäth kä tap. Cɛ jiök ala group dɔ̱ŋ mɛ ci dee mat kä club. Dɔ̱ŋ back in the day dɔ̱ŋ thilɛ ciɛn ci kɛn ɛ wä kä club ni näk kɛn na bäth. Jɛn ɛ kualɛ jiök thilɛ duer. Bi leny duer ŋak. Cɛ jiök dueer diaal kɛ kɛɛl. Kä dueer diaal ba kä luk kɛɛl. Please guys, gua̱n jiäkni ŋa̱rä kɛ wi̱du i̱ jɛn i̱ ci jiääk ci ji̱n a lär. Ŋuɔ̱t ɛ nhɔk guuri. Ɛ kɛn ɛ tin go̱o̱rɛ, ɛ kɛn ɛ tin thɛpɛ tëkdiɛn kɛ kɛ. Jesus ɛ jɛn ɛ thɛpɛ tëkdɛ kɛ jɛ. Cɛ tëkdɛ thɛp kɛ ram mi gua̱n cuŋni. Thɛpɛ tëkdɛ kɛ ram mi ci bath. Thɛpɛ tëkdɛ kɛ ram mi ca slave ɛ gua̱n jiäkni. La gua̱n jiäkni bɛ slave for so many years. But cɛ i̱ bi moc a wuɔt mi bi lath nhial ɛ bɛ i̱ jiök i̱ jɛn ɛn ɛ muc duuk kɛ la̱t dee ci lɛt kɛ jɛ. Kɛn ɛ moc piny kuäärä dɛ. Thilɛ certificate mi cɛ ka̱m ɛ mëë la̱tdä kä jɛ. Guess what? Kä mëë cä ben kä Messiah cɛ moc certificate. Cɛ nyuɔth tëk ɛ jiäk ɛ ta̱thi̱n kɛn tëk ɛ gua̱a̱ ta̱thi̱n. So ca nyuɔth ti ga̱y kɛ naath ti kän nɛ rɛy tëëkä mëë ta̱thi̱n. Ci Kuoth waŋdä lɛp. Ci Kuoth ɛ nyuɔth tëk ɛn dee raan ɛ Kuoth a lɛr min bi tuɔɔk. Ŋucdä nɔmɔ ŋuɔ̱tdä mɛ tɛ̈ lätdɛ. La lätdɛ min bi tuɔɔk. La jiök ɛn bi tuɔɔk. Mi ka̱n pal kɛ jɛ bɛ ben. Kä mi cä pal kɛ jɛ la stop. Mi jiääk mi cä pal kɛ jɛ. Jɛ bi tuɔɔk. Ka̱n yɛ lo̱k ɛ gua̱ndun. Nhɔk ji̱ rɛy kua̱n mi ti thi̱n ɔ. Messiah nhɔk ji̱. Ni rɛy kua̱nidu, ni rɛy kämɛ gaar raru, ni rɛy tɔ̱ɔ̱c kädu kɛ wuni. Nhɔk Messiah ji̱. Go̱o̱rɛ ji̱ ni wä bir käkä. Käm ni tëkdu ɣä. Ala tin diaal tin di̱i̱ri, tin diaal tin cuucä, tin diaal tin ŋɔ̱ɔ̱ŋi. Bäkɛ mi kä piny. Messiah la ha̱c naath ɛ käpɛ piny. Messiah la tëk raan ɛ gɛɛr, tëk mi ci raan ɛ dee guic ɛn ɣöö nɛnɛ dee rɔɔdɛ gɛɛr kä ruaadɛ. Ci raan rɔ dee mi luäŋ kɛ gɛɛr. Ni ɛn puɔ̱ny nɛnɛ mi ka̱n rɔɔdɛ luäŋ kɛ gɛɛr. Kɛ ɣöö jälɛ kɛɛl kɛ Messiah jɛn ɛ kuäl ɛ luäŋ. Puɔ̱ny raan ɛ nyuɔ̱n. Raan ci duer ɛ nhɔk. Raan ci duer ɛ kum ɛ dur. Ci rɔɔdɛ dee mi luäŋ kɛ gɛɛr mi thilɛ Messiah mi te kɔɔr. Ci rɔɔdɛ dee mi luäŋ kɛ ɣöö dee ruac mi thilɛ Messiah mi te kɔɔr. Ci rɔɔdɛ dee mi luäŋ ɛn ɣöö dee na nööŋ kä ka̱n tekä mi thilɛ Messiah mi te kɔɔr. Come back. Bia kä Kuothdun. Jesus nhɔk ji̱. Messiah nhɔk ji̱. Känɛ ji̱ lo̱k. Turn back to God. Turn back to God. Your God and my God. Your Father and my Father. Ber kä jɛ go̱o̱rɛ ji̱. Go̱o̱rɛ ji̱ kɛ tëkdu kɛɛliw käm ni jɛ. Jiökni, here is Jesus, I give up. Ce̱tkɛ mëë cä jiök, I give up call. But luäkä ɛn ɣöö bi ɛ kuc ji̱ di rɛy ɣɔaa. Luäkä ɛn ɣöö bi jiäk diaal tëë cä lat ɛn ɣöö bi kä woc. Luäkä ɛn ɣöö bä tëk in jadid bä tuɔɔk kɛ ji̱ kɛɛl. Jesus ɛ raan ri̱t ɛ jɔk. Kɛn jiääk, gua̱n jiäkni bɛ ŋa̱r kɛ wi̱cdu, bɛ jiök ci ji̱n ram mi jiääk, ci ji̱n ram mi lir, ci ji̱n ram mi yɔ̱ŋ kuaŋ, ci ji̱n ram mi math gua̱n gaak. Ti diaal a tɔ̱nɛ kɛ kuak gua̱n jiäkni. Jiökni gua̱n jiäkni a ji̱n gua̱n kacä ni tukä wa. Kɛn mi ti kui̱ thukä, kä ci gak raar mi ni cäŋ kɛl ji̱n gua̱n jiäkni, ci bi ti kui̱ thukä. A la gua̱a̱r ŋuɔ̱t nhɔkä. Ce̱tkɛ gat dee cɛ lar ɛn ɣöö käm ni nyin kä diaal bo̱o̱t tëk tëk dee min go̱o̱rä. La ɣän ɛn nyɔ̱ɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n. Cä Kuoth jiök ɛ lɛ ɣöö käm ni nyin kä diaal tin go̱o̱rä. Ɛn cɛn ɛ go̱o̱rä itɛɛkädä. Ɛn a bä ku wä tëk dämɛ ji̱ di̱t bä wä cak ala bän. Mini mëë ci Kuoth jiök thilɛ riɛk. Ala Kuoth ɛ choice. Ba jakä mɛ choice cɛ i̱ käp kɛ bum. Mëë ca ka̱m kuakä diaal cä wä rɛy ɣɔaa. Mëë cä wä rɛy ɣɔaa cua wä cuuc cu gua̱n jiäkni cuɛ yɛc kä thɛc. Cu gua̱n jiäkni cuɛ ŋa̱r kä life dä. Cu gua̱n jiäkni cuɛ jakä ram mi kua slave wäär kɛnɛ cäŋ däär. Mini mëë cua ben kä Kuoth, cua ben kä Messiah. Mini min cuɛ ma käp. Kɛ kɛn ɣa̱c kä diaal dee thɛk thiaak tëë kɔn cuɛ kä ka̱m. Cuɛ kä ka̱m. Cuɛ kä kap. Wäär cä ka̱m nyin kä diaal ti ŋuan, ɛn cä kä kulɛ yar kɛn diaal. Gua̱a̱th in ci kɛ cu cua cuc kä cua̱c mi di̱i̱t, cu duŋ na ŋa̱r kɔn ɛ Kuoth buɔ̱ɔ̱ri kɛɛl, ɛn bä lo̱c jɔk kä gua̱a̱r in ba kä jɛ thuɔ̱k, ɛn bä lo̱c jɔk kä gua̱a̱r in ba kä jɛ. Kɛ ɣöö gua̱a̱r a gua̱n nhök kä mi gua̱a̱, ɛn bä lo̱c jɔk kɛ gua̱a̱r in ba kä jɛ thuɔ̱k, ɛn bä lo̱c jɔk kɛ gua̱a̱r in ba kä jɛ. Kɛ ɣöö gua̱a̱r a gua̱n nhök kä mi gua̱a̱. Lo̱cni jɔk kä guur ɛn bä kä jɛ. Lo̱cni kä jɛ kɛn ji̱ lo̱k. Ŋuudɛ nhɔk ji̱. Ŋuudɛ tɛth lɔcdu kɛ ji̱. Käm ni rɔɔdu Kuoth. Käm ni tëkdu Kuoth. Käm ni lɔcdu Kuoth. Kɛ go̱o̱r ni lɔcdu. Kɛ muɔ gua̱a̱th ji̱ mi nyuur ɛ thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th bi cɛy-tan ben kä jɛ. Muɔ gua̱a̱th wä ji̱ mi nyuur ɛ thi̱n. Mini lɔcdu guɛny. Kɛ tin guic ji̱n ɣöö nɛnɛ ci Kuoth cɛ dee nyuur kɛ kɛ. Ɛn nɛ rɛydä ni dakɛ ci Holy Spirit ci nyuur rɛydä. Kɛ ɣöö ti lëë rɛydä, ti di luay rɛydä, ti liak rɛydä, ti kac rɛydä, ti jiäk diaal. Thilɛ gua̱a̱th nyuur Holy Spirit thi̱n kɛ ɣöö Holy Spirit ɛ pure. Ɛ pure. Ram mi go̱o̱r mi gua̱a̱th mi wic wic. Mi thilɛ wathaka mi derɛ ŋuäc thi̱n. Mi thilɛ det mi derɛ ŋuäc thi̱n. Kɛ ɣöö ɛ Holy Spirit mi wic wic. Yiëë Kuɔth ɛ mi wic wic. Mɛni mëë cua lɔcdɛ cua gueny. Cua jiäk diaal, cua Messiah jiök ni wä lak ni kɛ raar. Ɛ Holy Spirit a nyuur rɛydä. Mɛni mëë cu Holy Spirit cuɛ nyuur rɛydä. Cu Holy Spirit cuɛ ŋi̱eec. Cu Holy Spirit cuɛ ruac kɛ ɣä. La jiök mi wä gua̱a̱ mɛn nɛn bi riɛk gik thi̱n. Mi wä gua̱a̱ bi riɛk wä jek thi̱n. Guys. Ila all my testimony. Dee kɛ 3 days. Dee kɛn anaŋ ni wä bä kɛ thuk. Kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ti Kuoth kɛ lɛt kɛ ɣä. Ji̱ ram mi ci Kuoth lɛt kä ti cie nyin kä tɔni. Pali kɛ kui̱ ram mi dɔ̱diɛn mi kɛn lɛt Kuɔth kɛn kɛn ŋa̱c. Pali kɛ kui̱ ram mi dɔ̱diɛn in ɣöö bi Kuoth bi rɔɔdɛ nyuɔ̱th kɛ thuɔ̱k. Pali mi di̱i̱t all the time ɛn Kuoth jiök ɛn ram mi kui̱ci. Oh Lord God. Nyuɔ̱th rɔɔdɛ jɛ ce̱tkɛ wee ci rɔɔdɛ nyuɔ̱th kɛ jɛ. Kɛ ɣöö Jesus cɛ rɔ nyuɔ̱th fully. Jesus cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th fully. Thilɛ mi cɛ ŋuɔk. So jɛn la käm diit. Mëë cä kulɛ thiec alo diit kukɛ la käm cɛ jiök kä koc. Cɛn kɛ bi käm kɛ cäŋ däär ko bi ta̱a̱ raan bi mathin. Dee mathin a puc. Dee wala rɔ cä cuuc. Ca cɛŋ jiäk a ŋak kä ci kɛn tet go̱o̱r. Ala Kuoth go̱o̱r nɔ ba liak ni puɔ̱nydɛ kärɔa. A ci duŋ puɔ̱nydɛ go̱ mathin. So la kämɛ diit bakɛ kɛ dee jaak gua niɛn a thin. La ka kämɛ. Ala tëkɛ diit cɛ kämɛ. Ɛn mɛ ta̱a̱rɛ imuɔth. Ɛn kan ji̱ go̱r kä kan ciötdu cɔl kuäär. Ala diit ɛmɔ. Kämɛ jɛ ɣä. Life dä. Dee ta̱a̱rɛ imuɔth jal la baaŋ kɛ puɔ̱nydä. Kɛnɛ life and quality kä Kuoth cuɛ kämɛ diit ɛmɔ. Ɛn mɛ ta̱a̱rɛ imuɔth. Ɛn kan ji̱ go̱r kä kan ciötdu cɔl kuäär. Kuoth curɛ te kɔc luaac kä. Wa mɔ. Kɛdɛ jɛ kä wi̱i̱. Tëë jak duin mi cuŋ bä kɛdɛ jɛ kä kɛnɛ kɛɛl kualɛ wi̱i̱. Kualɛ nɛn. Kɛ duɔ̱ɔ̱p bee kual duɔ̱ɔ̱p mac ɛ kual ɛ te thi̱n. Kɛ duɔ̱ɔ̱p tëëkɛ mɛ ci Kuoth ɛ nyuɔ̱thä. Kuoth gɔaa. Cɛ jiök bä kɛ ka̱mä rɛy la̱a̱kä. Cɛ kɛ bä ka̱mä real life. Kɛ jɛn bä carä kiɛ bä tëkdä mathin tëk raanä. Kä Kuoth jɛn ɛ go̱o̱rä ni ɣöö bi liaŋ ni jɛ kärɔa, bi ka̱m ni jɛ, bi ka̱m ni jɛ buɔ̱m kärɔa, bi ka̱m ni jɛ luth kärɔa. Thank you, Auntie Nyakadɛ. So ji̱ ram mi ŋo̱o̱k lɛɛrä mɔ bi raar, bi raar rɛydɛ. Ji̱ ram mi ŋo̱o̱k math kuan mɔ bi raar rɛydɛ. Ji̱ ram mi ŋo̱o̱k yiër krim mɔ bi raar rɛydɛ. Ji̱ ram mi ŋo̱o̱k mɛth ci canä mɔ ko̱ ci kɔn duel kiɛ tiec ci kɔn kɛ waŋ kɛ math thaam ni ti la ruɔt kɛ tapä di̱i̱t dan bi raar rɛydɛ. Ji̱ ram mi ŋuɔ̱t tɔ̱ɔ̱c kɛ wuni bi raar rɛydɛ. Ɛ kä cil slave anymore. No more slave. Ji̱ ca slave gua̱n jiäkni. Kɛ ti jiäk. Ɛ ji̱ ca slave gua̱n jiäkni no more. Jiökni no more. Jiökni cikɛ thuɔ̱k. Ci ben ni ta̱a̱m la ta̱a̱mdan kɛ gua̱ndan. Ci ben ni ta̱a̱m ɛn bi kɔn jal kɛɛl kɛ Kuoth. Ci ben ni ta̱a̱m ɛn bi kɔn lät Kuoth kiɛ cuŋ Kuoth bi kɔn kɛ nɛn. Ci ben ni ta̱a̱m ɛn bi kɔn rɔɔdan kuc rɛy ɣɔaa bi kɔn cuɔ̱ŋ puc ala kuay ti guic guic ti lim ni ben Messiah. Please. Kɛn guuri lo̱k kɛn jiääk. Kɛn jiääk ni rɛy kuan dumɛ tithin ɔ. Kɛn jiääk ni rɛy ler kä dumɛ tithin ɔ. Kɛn jiääk go̱o̱r Jesus ji̱. Cɛ a kam raar rɛydiɛn mini ji̱ ba bɛ kam raar rɛydiɛn. Bɛ i̱ ka̱m raar rɛy club, bɛ i̱ ka̱m raar rɛy ci cak mɛn ci mɛn dɔp duel. Bɛ i̱ ka̱m raar kä addiction ɛn tithin, ɛn addiction mi tithin bi Kuoth ka̱m raar rɛydɛ. Kɛ ɣöö ca ka̱m raar rɛydiɛn. Bɛ i̱ ka̱m raar kä yiër kiriɛmä mɛn ci wä tet mɛn ci luaŋ. Bɛ i̱ ka̱m raar kä ba rukni kiɛ wi̱i̱ŋni. Yumɛ nɛɛri ti la läthi tin ca mi̱em ku tëë ca cak i̱ ku ca kɛn bɛ i̱ ka̱m raar rɛydiɛn. La raan ɛ ka̱m raar. He's a good God. He's a good God. A Kuoth mi gɔaa, ci Kuoth mi lo̱k ji̱ dueeri. A Kuoth mi nhɔk ji̱ dueeri. A jɛn bia kä yɛn i̱ diaal tin thiɛk, tin cuc ka hac, ka thiɛk hackun bia yɛn ji̱ dueeri diaal tin kap hac, ti thiɛk thiɛk bä yɛ mi moc hac in pɔl a jɛn. Jesus la raan moc hac in pɔl. Bar ber kä jɛ, please. Käm ni lɔcdi jɛ. Jiökni ɣänɛn. Cɛ Jesus jiök, I'm here. Ca slave na kɛ gua̱n jiäkni. Cɛ lat tëë cɛ lat rɛy muɔth. Cɛ jiök nyɔk ŋa̱cä kɛ. Cɛ jiök bäkɛ lat ɛ lak ɣän. Ko bä bi kulɛ ŋa̱c in ɣöö kɛ ti. Cä kɛ ci tekɛ evidence. Cɛ jiök kɛ lat ɛ lak ɣän. Cɛ jiök ŋa̱cä kɛ. Cɛ jiök ca slave so much gua̱n jiäkni. Go̱o̱rä bä bä raar rɛydiɛn. Cɛ slave so much. Ala muc tin tekä ɣä kiɛ tin tekä ɣä. Ka̱n kɛ jek rɛy gua̱n jiäkni. Ka̱n kɛ jek tɛth luaacä tekä ɣä. Ka̱n jek, ka̱n jek mëë ta̱a̱ rɛy gua̱n jiäkni. Nhök nath tekä ɣä ka̱n jek mëë ta̱a̱ rɛy gua̱n jiäkni. Lua̱k ɛn lua̱k nɛy ti cuc ka̱n jek ni mëë ta̱a̱ rɛy gua̱n jiäkni. Diɛɛrä kɛ ram mi dɔ̱diɛn thilɛ jɛ kä ɣä. But a tämɛ right now ci Kuoth ala kamä. Please. Ala ha̱a̱c tin puɔl kɛn kakä Messiah. Ala ha̱a̱c tin thiak thiak dɔ̱k ku kɔrɔ dan la kuɔk thi̱n. Ɛn ɣöö bi kɔn kɛ kap kä dec kɛn kɔn. Kä cikɛ ha̱a̱c kɔn kɛ nyin gua̱n jiäkni li̱bä. Käm ni kɛ gua̱n jiäkni, päli kɛ gua̱n jiäkni. A gua̱n jiäkni diɛl kɛ kuakɛ. A gua̱n jiäkni diɛl kɛ kuakɛ cikɛ nyin ku. Youth ni ji̱ la tuul. Jɛn kɛ nyin kɛ, a diɛl kɛ nyin kɛ. Youth ni ji̱ la tuul ko lo̱k jiökni no. Gua̱n jiäkni cɛ rɔ̱ŋ. Jiökni cɛ rɔ̱ŋ ɛmɛn ciɛ youth kɛ jɛ. Ca enough. Ca kɔn kam buɔ̱m ɛn ɣöö bi kɔn thɔl kɛnɛ jiɛth bi kɔn kɛ dɛny kɛ piny kä bi kɔn buɔ̱m gua̱n tɛ̈ran kɛɛl ɣöö bi kɔn cu thiam. Ti kɔn kɛ buɔ̱m ɛ di̱t ba thɔl kɔn ɛ. Guic kɔn ɛ buɔ̱m ɛ thil luɔt. Last week mëë ci ko̱r mëë cɛ dɛɛt kɛ ɣä. Ci jiök ni ko̱o̱l, cɛ jiök ko̱o̱l, Holy Spirit. Holy Spirit, luɔkä dɛ. So ko̱r mëë cɛ dɛɛt kɛ ɣä, cɛ jiök, call the, come on, Holy Spirit. Ca attack alɔŋ, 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 alɔŋ. Ca attack mi di̱i̱t alɔŋ gua̱n jiäkni. And twice. But cä ko̱r cä pel. Ko̱r ɛ nhiam cɛ pɛl. Cɛ ko̱r ɛ rɛwdɛ cɛ pɛl. And then ci nyin kä diaal cikɛ packed up, cikɛ jiɛk. Kɔ cɛ ko̱r ɛ nhiam cɛ pɛl, cɛ ko̱r ɛ rɛwdɛ cɛ pɛl. Mɛn mɛn cuɛ jiök nyɛ ɣɔɔkä cuɛ wä läŋ, cua läŋ, cuɛ wä cɔlikä rɛy läkä cɛ jiök nyɛ ɣɔɔkä. Cɛ wä nyin ku diaal cikɛ jiɛk. Cɛ wä nyin ku diaal cikɛ jiɛk. Ala läk nhiam. Cɛ läk kä lo̱ lɛc kä cikɛ bä raar, cikɛ pɛn wak kɛn diaal thilɛ mi ci duɔth, thilɛ mi ci duɔth yɛn kɛɛl. Mɛn mɛn cua jiök yɔm wi̱i̱ ker pali. Kan pal. Cua läk rɛwdɛ cua nyɔk läk kä nyɔk the same. Ci lɛc kä pɛn nyɔk. Mɛn mɛn ca jiök ɛn ɣöö nyɔk ɣä ko̱r ci fail. Ca jiök rɛy läkä dä ko̱r ci fail. Ram mi bi cɔl ɛn bi ko̱r mi tɛr. Bi rɔ cul ram kɛl kä ja̱a̱k te la ko̱r a tɛr. Cɛ jiök cɛ fail. Cɛ jiök kä läk ɛmɔ ci läk mi dee ignore ko ca nyuɔthi two times kɛn pal. Cɛ jiök bat cɛ itiam. Cɛ wä bat ba lath kä kɛl mi bum ɛlɔ̱ŋ. Cɛ wä ba lath kä kɛl mi bum ɛlɔ̱ŋ ba woc kä gua̱a̱n ci gua̱n jiäkni jɛ plan ɛn wä dee rɛ lath thin. Cɛ plan ɛ lo dee rɛ lon ɛ kä. So dee tam dee rɛ thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. But ci Jesus ɛ luɛl kɛ thurbil. Ci Jesus jɛ luɛl kɛ thurbil. Ca thurbil ca naŋ kɛ mi dee lon kä lo dee liw. Thank you. Ca Michael. Ca jiök ko̱r ci fail thin. Cɛ jiök kä ŋa bia luäk cɛ jiök call Michael. Thank you, Rebecca. Cɛ jiök ci fail. Cɛ jiök kä ko̱r mɔ a ko̱r liɛth. But cɛ wä ca thak a Michael. Ca lath kä thurbil. Kä lia̱a̱ dee lun a ji̱. Mini mëë ca Michael cɛ cɔl. Kä after another day cua Michael wä cɔl. Mɛ cua Michael cɛ cɔl. Ca jiök nyuuri. Ca jiök cɛ itiam. Cɛ jiök nyuuri bi Michael a tɛr. A Michael te ko̱r a tɛr niam. Thurbil mi kuakä kɛ 45,000. Ci engine cɛ wä kam ni rɔɔdɛ cuɔ̱ŋ baaŋ a puk. Kä ca wä ca bi cuɔl la. Ca wä ca bi cuɔl kä cɛ thany nɛ mu cɛ thany mɛ kuakä jɛn ɣöö ca jiök mu engine wä rɔɔdɛ kap cuɔ̱ŋ baaŋ lɔ cɛ bi lɛt. Ba i̱ moc thurbil mi jidit kiɛ ba i̱ luɔ yio̱k ku tëë kɔk jɛ la 45,000. So cu thurbil mi ba cuɔ̱ŋ cu jiök na ca i̱ bi luɔ yio̱k ku kä ca bi lat. Okay. Okay, well, cɛ ku la thank you. Cɛ jɛ gɔɔt. Cu cɛ tɛn jiök. Jɛ nɔn ku jiök. Ku jiök kɛ mɛ guuri ram mɛ guuri ku jiök kɛ kɛn titi rik tini ci mi ret kɛ kɛ rik tini ci kɛ mi jiök. Cɛ jɛ Satan, you are a liar. My God is good. Kuoth ŋot ɛ gɔɔy, Kuoth ŋot ɛ lɛtdɛ, Kuoth ŋot ɛ bumä, Kuoth ŋot ɛ gɔaaɛ. And then cua wä nɔn ɣöö bɛ engine ba kɔk. Bä thurbil a ba luɔc jɔk bä gua̱n jiäkni bä luɔc jɔk puaar kɛnɛ poc. Guess what, guys? Cua engine kɔk kɛ more than 9,000 K. La gua̱a̱th ɛn ci engine a kɔk thi̱n. Ca yio̱w wä naŋ kɛn ji̱ engine a kɛn kɛn a kam engine. Guess what? Gua̱n jiäkni nyɔk jiäk. Look at your God. Ɛ jɛn Kuoth mi la ŋääth, ɛ jɛn Kuoth mi nhɔk, ɛ jɛn Kuoth mi käm ti diaal. You see, kä mɛ cɛ i̱ luäk ɔ. Cɛ jɛ gua̱n jiäkni wec rɔɔdɛ ji̱n gua̱n kacä. Cɛ jɛ your plan cɛ fail kɛ ɣöö mi lon ni puɔ̱nydɛ di naŋ ni ɣä. Cɛ jɛ guess what? Cɛ jɛ Messiah kɛnɛ ni ɛn. Messiah lätdä 24/7 kɛ kui̱dä. Messiah gaŋä everywhere. Cɛ jɛ Messiah ti̱i̱dɛ tëkdä. Cɛ jɛ ti diaal tini. Cɛ wä bakɛ mi ji̱k raar ce̱tkɛ mëë ci Egypt. Ɛ jɛn ni mëë ba ji̱ maar thilɛ mi bar thilɛ mi cɛ ni raar ba la puɔ̱nydä. Kä bä luɔc jɔk bä ni baŋ. Cɛ jɛ jɛn the same thing ɛn mëë ba wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mëë dap kɛ maar ba raar ɛ cäŋ mi cɛ gɔn rɛc ɔ. Ba kɛ mi jiäk ɛ ti diaal ɛ tini. Cɛ jɔk ɛn Jesus ɛ kɔn kɛ kämä. Cɛ jɔk ba kɛ lɔcä kɛn diaal. Cɛ jɔk yio̱w ti 9000 ɛ kɔ ba. Cɛ jɔk mi ɛ thurbil ba kɔ ba. But Jesus ŋuɔ̱t ɛ guayɛ. Guess what? Cɛ jɔk Jesus ŋuɔ̱t ɛ guayɛ. So ta̱a̱ ko̱r. Ta̱a̱ ko̱r. Jɛn dee cu Kuoth kulɛ wä tiɛm wä last week cɛ jɛ nyɔk la na jiök i̱ ala rik bikɛ ben. Cɛ jɛ ji̱n ca i̱ ŋi̱i̱c i̱ yɛ Kuoth lo̱ rik bikɛ ben, but bi thiecni Kuoth ɛn ɣöö bɛ i̱ moc buɔ̱m kiɛ bɛ i̱ moc buɔ̱m bɛ tiam ni kɛ. Cɛ jɛ ta̱a̱ mɛ la rik mɛ kɛn i̱ diaal dhal ɛ kä rik tɛ jiök na di i̱ pal yɛn kä bi Kuoth yɛ moc juic kɛ kä rik. Ɛ kä jɛ wa kä rik tɔ̱nɛ ji̱n ɛ kä rik tith. Cua tɔk dɔl. Cɛ jɔk Jesus ŋuɔ̱t ɛ guayɛ. Cɛ jɔk Jesus ŋuɔ̱t ɛ guayɛ. Jesus ŋuɔ̱t ɛ lɛdɛ. Jesus ŋuɔ̱t ɛ bumä. Cɛ jɔk wan jiäkni kɛ ji̱n kɛn min win. Cɛ jɔk always Jesus a number one. Cɛ jɔk thilɛ mi kä nyin ku diaal tëë ci lat since day one. Kanɛ mi nɛn ɛ dee quote kä Bible tëë gua̱a̱th mi ci Jesus juɔc thi̱n. Cɛ jɔk mi thilɛ gua̱a̱th mi ci Jesus ni juɔc thi̱n ɛ ciɛ bi lɔŋ kɛ juɔc. Cɛ jɔk unless mi tëë kä Bible mi ca ba̱ny jɔɔt mi ci Jesus juɔc thi̱n. Cɛ jɔk, but guess what? My God is good. So ci Michael cɛ ko̱rä cɛ naŋ over tɛn ɛ. Cɛ Kuoth cɛ cu kua nyuɔ̱n ni buɔ̱m Kuɔth, kua nyuɔ̱n ni gɔɔy Kuɔth. Even cɛ jɔk woc diɛɛrä. So mi kɛn yio̱w ti 45,000 ɛ kä wä baŋ nɔnɔ as long tekɛ. As long puɔl puɔ̱nydä. Bä kɛ jiäk ɛ nyɔk ce̱tkɛ mëë ca Egypt ca luɔ̱ny nyin kɛ diaal. Anything kɛɛliw. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ a ko̱r ɛn te kɔn thi̱n a ko̱r ɛn bec bec. Kɛ cua lät ɛ lo̱c ciɛ bɛl ɛ Kuoth dhä mi nɛ ci Kuoth jiök i̱ nyɔk ɣɔ̱kɔ. Mi ci gua̱n jiäkni ɛ ku nɛn ɛ lo̱o̱n ɛn ɛ ci cɛ i̱ moc riɛk ti buɔ̱m buɔ̱m cɛ wä ala Kuoth lɛtdɛ lɔ̱ŋ kä ji̱. Oh well, good. Cɛ jɔk cɛ ku gɔaa cɛ jɔk rik diaal ɛ tun ɛ Kuoth ja̱a̱n ɛ lɛ cɛ wä lɛtdɛ lɔ̱ŋ. Cɛ jɔk palu lɛtdɛ lɔ̱ŋ. Cɛ wä palu yɛrɛ ti ŋuan kä yiey muth. Cɛ wä that's why jɛn ba nyin ku yardä. Oh. Kɛ ci kɔn ka nɛn tin yɛr kɔn kɛ kä yiey muth ci kɔn kɛ nɛn. But mi ca kɛ lip raan. Ca kɛ lip raan tin yɛni kɛnɛ tin dägi kɛnɛ tin nägi. Ɛ kɛn ɛ wiee kɛn yiey muɔth cɛ rɛ mɛn ɛ kɔn ɛ wiee mi ci kä raan jek. Ɛ kɛn ɛ wiee. So min mɛn cɔk okay. Ɛ ɛn ɛ ku te thi̱n. Cɛ jɔ cɛ taŋ nɛn ca te thi̱n. Guayɛ ci guayɛ bi ji̱th ɛ kɔn joc thi̱n ɛ bä mi liep. Kuoth guayɛ rɛy cuc kä dumɛ ti thi̱n ɔ, rɛy dhurup kä dumɛ ti thi̱n ɔ. Rɛy ri kä dumɛ ci jek ɔ. Liak ni gɔɔy Kuɔth. Don't ever, ever ɛn ɣöö bi Kuoth bi bɛl. Kɛ ɣöö gua̱n ji̱n la kɔn a jäkä kä bɛɛl Kuɔth. Kɛ ɣöö bi mɛn dee Kuoth kɔn kulɛ luäk kɛ jɛ. Cɛ bi lɛ wä. So mi ci riɛk jek, pal ji̱n a tɛn ni lɔcdu. Thilɛ la gua̱n ji̱n ti cɛ gui̱t a yic. Ɛmɛ ci nyɛ ɣɔ̱k biɛt ɛ cɛ Kuoth lɛ bɛl kä cɛ tëëdi la ni ɣɔ̱k mi cɛ ben ni nɔnɔ a wä nɔnɔ. Cɛ wi̱cdɛ yic. Even gutä ni nyin al cɛ nyin al. As long bi tik. Let it go. Ɛ kɛ naŋ ɛ kɛn tin go̱o̱rɛ bɛ naŋ gua̱n jiäk. But ŋa̱th jɛ ni bi Jesus kɛ luɔc jɔk. Ɛ kɛ yɛrɛ kɛn tin go̱o̱rɛ bɛ yar ŋa̱th jɛ bi Jesus bɛ kɛ luɔc jɔk nyɔk. So ɛn ɛ lɛt ɛ Kuoth thank you. Kanɛ mɔ thilɛ jɛ rɛy tëëkädä. But jekɛ kɛ jɛn this year mɛ ci ŋuak kɛ bänä. Kä tërɛ a ko̱r kɛ luäk kɛ gaat tin cuc. Tërɛ a ko̱r kɛ jɛ mi ciɛ jɛ ɛn ɔmɔ. But kuäärä Kuoth ŋo̱o̱dä dhuaayä. I love God. Go̱o̱r maar wä kɛ jɛ. Tëë maar mi gɔaa. Kä mi maar wä jek bi tekɛ ɣɔni ti bi jek a puc. La wi̱cɛ ti kɔn thinɛ ci wi̱c mi te tuaar liɛth kɛn cak. A wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi te wɛl wɛl. Ko̱r di̱i̱t ɛ kä ko̱r jathin kä ko̱r ɛ riw. A kuäär malä ɛ yɛ muɔc a buɔ̱m, a kuäär malä ɛ yɛ muɔc a pual puɔ̱ny, a kuäär malä ɛ yɛ muɔc a tɛ̈ɛ̈ni. Ti bi yɛn a ŋa̱c rɛy yiëë kä ni wä bi yɛn gua̱n jiäkni bi yɛn a käp i̱di. So mɛ cɛ i̱ la̱th thi̱n ɔ pal ji̱n. Don't blame God at all. Ci blame cäŋ kɛl. Gua̱n jiäkni muɔc nɛn lo̱c ci Kuoth blame a ku pal Kuoth ɛ lo̱ la ki̱i̱t ni jɛ diit kä tɛn ni lɔcdu. La give up. La go̱n ram ɛn te kɔɔr Kuoth ɛn bɛl Kuoth ɛn bɛl Kuoth ɛn bɛl Kuoth. So bɛ lɛt kɛ kulɛ lat. Mɛ ci mɛ ti̱i̱ thi̱n ɔ mɛ kuay kɔn kɛ jɛ mɔ. So just jɔn ɛn Kuoth thank you. You still a ji̱n Kuoth. Thilɛ mi bi gɛr. Kä thilɛ mi bi wany kä buɔ̱mni thilɛ mi bi jɛ gɛr. Kä thilɛ mi bi jɛ kap piny. Ɛn ci lɔcdä cɛ tɛth. Ɛn ci lɔcdä tɛth. Rebecca. Kɛ gua̱där mi di̱i̱t wen kä 2 a.m. Ɛ wan. Ɛn ci lɔcdä tɛth kɛ raan Kuɔth Rebecca. Kɛ ci kuäär Kuoth jak lämbär kɔ dɔk. La lämbär riw nɛn diaal cɛ kɛ jieny. Lämbär diaal ca kɛ jieny, ca kɛ jieny, ca kɛ jieny, lämbär diaal. La lämbär ku te thin, lämbär duël, ba lämbär Facebook cɛ kɛ jieny. Ɛn Elizabeth Gatkuɔth, ɛ lämbär kun, ɛ dɔp diɛ rɛbɛ, kä bɛ nɛy di lämbär kiɛn li̱w cɛt kɔkɔ. Kɛ lämbär wä lɛl kɛ lɛm pɛrɛ iduli. Ci kɛn pɛt kä Facebook. Kɛ ko̱r, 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 ko̱r yarɛ iduel. Ci nɛy ti mi nɛn mɛ Nyakadɛ, anti Nyakadɛ, ci nɛy ti mi nɛn Rebecca rɛy palä. A kuäär ma la tekɛ liak kɔn diaal. Te kɔn duɔ̱p piny. Te kɔn duɔ̱p piny. Cɛ lämbär gak. Cɛ lämbär Facebook gak. Kä ta̱a̱m te kɔn thin ɛ ta̱a̱m bɛ juɔc ɛlɔ̱ŋ guɔ̱ɔ̱r kä. Ɛ jɛn ta̱a̱m la wa i̱ ka̱ŋä bä wiee. Ɔ ka̱ŋä ba Kuoth ɛn a time. So ɛ jɛn really, really ɛn dee raan ŋa̱c ɛn ɣöö Kuoth cɛ thia̱k ɛ ben. Then yes tëë kɔn. Ɛ kuäär malä, ɛ nyiri diaal ɛ kɛ ti̱i̱mä. Ti te rɛy yieekä, ti la bä live bi na cum, ɛ kɛ ti̱i̱mä, one by one. Ɛ lämbär kiɛn kä dɔp ɛ nyɔk. Kɛ gua̱n jiäkni every day. Gua̱n jiäkni every day. Gua̱n jiäkni cɛ rɔɔdɛ rial kä kɛnɛ nɛɛkɛ diaal. Cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ training a bum, a bum. A bum, alɔŋ, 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 cɛ kɛ training a bum, alɔŋ, gua̱n jiäkni. But kɔn nɛy ti la gaat Kuɔth, ti kɔn ni, ti kɔn rɛy lätni. Yeah. Ni ɣän bɔ. Cɛn bi la lar ɣöö di kɛ cä ku pay luaar a tekɛ 3 days. 3 days, dee bak raar, dee ruac Kuɔth dee lat. But thilɛ jɛ. Kɛ 3 days cän lät. Kɛ ram mi lät kɛ 3 days. Ɛŋu kulɛ kään cän bä live kä jɛ mɔ. No, ɛ jɛn ko̱r ɛ lat rɛy duël. Jɛn ko̱r ɛ lat rɛy duël. Yeah, ɛn ɛ kuäär malä. A te kɛɛl kɛ kɔn. Kɔn lucɛ. Kɔn lucɛ buɔ̱m ciɛn a lucɛ buɔ̱m ni mëëdan. Buɔ̱m mëë tekɛ kɛ 2021, 2022, amin 2023. A lucɛ wa. Yeah. Ku ko̱r ɛmɛ an a lar duŋ jiäkä kɛ 2023. Dera ko̱r mi gɔaa. But ko cɛ päth jɛ. Jɛ cua jaŋ ni Michael a jiök ram mi ba dup. A jiök ram mi ba dup luäkä. A jiök ram mi dup gua̱n jiäkni yɛ luäkä. Ŋɔl a jiök a. Jɛ ku jiök kä ŋa biɛ luäkä. Cuɛ jiök kä cɔl Michael. Ɛ jiök ko̱r mɛ ciɛ bi luäk. Jesus cɛ kɛc ɛ yɔ yiëë Kuɔth cɛ kɛc ɛ yɔ ko̱r mɛ ciɛ bi luäk yɔ ko̱r mɛ ciɛ bi luäk. Cɔl Michael. Jɛ kä cɔl a bi luäk kä ŋa bä kulɛ cɔl i̱ wɛ cɔl Michael. Cɛ ko̱r mɛ bi luäk Michael. Kɛ Holy Spirit mi ci nyuɔ̱n. Mi ci nyuɔ̱n ɛ ci nyuɔ̱n la gak kɛ ji̱ mi ci mɛ kɛn. Wä cɔl Michael cɛ wa kɛ jɛ Michael ku bɛ duɔr yɛ tiɛth. But I thank God. I thank God. So tɛth lɔcdä kɛ Kuoth kä nhɔakä jɛ. Yeah, tɛth lɔcdä kɛ jɛ. Tɛth lɔcdä kɛ jɛ ku ɛn gua̱n jiäkni. Ɣɔ̱nɛ jɛ ni ɣöö dee tɛth ni̱n ban ŋuɔ̱dɛ. Kɛ Messiah cɛ jɛ kɛ 2021 kɛn ilat. Go̱o̱r ilat. Jɛn ɛ ŋot yiey tëëkɛ yiey tha̱a̱ŋkiɛn ka̱n ka̱m raar kä group ɛ jian ɛ thi̱n. So tëë nɛy ti ŋot rɛc. Jɛn ɛ ka̱n ka̱m raar. Jɛn ɛ cɛn bi jiɛn. But gua̱n jiäk la go̱rɛ dee rɛ ni̱n kä ka̱t. Derɛ kɛ muk. But cɛ bi jɛ kɛ yiey kä ti kɛn tet kä raam ɛn cakɛ kɛ cäädɛ. Cɛ kɛ tet ɛ gua̱n jiäkni. Mɛni yiey muɔth la jakä kä bä. Ko tëë ni ŋuan ni jakä kä yiey muɔth. Ci kɔ la jiök ɛn cän ŋot, cän ŋot kä Darkness Kingdom mëë la yɛn yur ɛ thɔl bɛ mɛ kacɛ cän ɛnɛn. Cɛ jiök ala thɔl in yur yɛn kɛ kɛn jiɛth kɛn dial nɛɛn kɛ. Cɛ jiök ŋun na giɛr wä dun bi yɛn moc tuet tuet. Cɛ jiök ɛn cän la ŋot kä Darkness Kingdom. Ɛn ɛ la yur ɛ thɔl bɛ kacɛ jɔk lɔ. Kualɛ ni tëë waŋ nɛɛn jɛ. Walɛ tëë mi kulɛ nyuɔth ɛ riɛk ɛ ben. Ɛn ɛ tämɛ jälɛ kɛn kɛ Jesus. Raa nɛɛn a tɛ̈ɛ̈dɛ min lätdɛ kä nɛɛn a jɛ ɛ ŋi̱ny inɛ. Don't waste your time. I'm a child of God. Ri̱t rɔɔdu kä min ti thi̱n. Ber kä min ta̱a̱ thi̱n. Mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ jɛ ni ti ni nhök thi̱n kɛ päl ikä. Thilɛ tiɛɛl, thilɛ wä bi naar tueth, thilɛ wä bi naar la̱t kä muɔ̱ɔ̱t. Ɛ kum mi gɔaa. A Kuoth mi cieŋ nɛy diaal kä freedom. Thilɛ ram leny nhɔk. A Kuoth mi päär nɛy diaal kɛɛl. Can kɛnɛ ram riɛŋ riɛŋ. Nyuur kɛ kɛɛl, kä mith kɛ kɛɛl, kä jäl kɛ kɛɛl. Don't waste your time kɛ kunyuri kiɛ go̱o̱k gueyni. So they're not gonna do anything at all. Kä mi ŋuɔt kä Darkness Kingdom, yes, but I'm not. Ram min ŋa̱cä. Ram mi guɔ̱rä guɔ̱rä kɛnɛ cäŋ däär a Messiah. Ka̱n mi tuäth ɛ cäŋ mi ŋuɔt kä Darkness Kingdom. Ka̱n mi wä kä gok wala ka̱n mi wä kä nɛy tin tuäth na bi ŋak. Ka̱n ram mi guŋ nhiamdiɛn in my life. Kuacä ni kɛ ka̱n mi wä kä kɛ. Cäŋ mi kuacä Kuoth, cäŋ mi cän Kuoth guur, but ka̱n mi guic ɔ tëk kɛ buɔ̱m mi dee buɔ̱m min ci nhial, buɔ̱m ram mi ci nhial kɛnɛ piny. Mi dee rɛ leny. Kä jɛn Darkness Kingdom ɛ ta̱thin. Lat jɛ kä puc, but ka̱n mi wä ɣöö bä rɔ wä guŋ kɛ go̱o̱k gueyni. Wala bä live dee wä check, wala bä background dee wä check. Kä lat kä Darkness Kingdom kä kɛ kɛɛl. Ka̱n mi guŋ kä. Don't waste your time. Ɛn ɣöö i̱ tëëkɛ nyɔk mi ci guic, ɛn guic rɛy yieekä. So you wasting your time ɛn ɣöö bi ɛ jɛ witchcraft ni ku. Bikɛ loc kä ji̱ nyɔk, bikɛ ji̱ wä harm. Ɛn an child of God. Thilɛ mi bi a wany. Unless ci ram min ciɛ cak ni kɛ cɛ dee cɛ lar ɣöö ci dee dee thuɔ̱k. Ci ta̱a̱m dee thuɔ̱k. Cu rɔ moc, cu rɔ kuk problem ni ti ci dee jek. So leave me alone. Ɛn ta̱a̱ rɛy buɔyä guecä ca waŋdä lɛp. Riɛkdä nɛɛnɛ jɛ. Ciɛ ta̱a̱ muɔth ɛ la yuɔrkɛ na mac kɛnɛ thɔl kɛɛl bikɛ a bär. No. Ta̱a̱ kɛ ram lät ɛ ŋuak. Ta̱a̱ kɛ ram nyuth ɛ ŋuak. Ta̱a̱ kɛ gua̱a̱th dee kɛ rejection. Ɛ cikɛ nɛ ben kä. Dee kɛ riet dee bi riɛk wä jek kɛ kɛ. Don't wasting your time. Kɛ ɣöö i̱ bi cap jiäkni lat bi te rɛy muɔth. Ɛn thilɛ mɛth kɛ ram te rɛy muɔth. Gua̱n jiäkni cä nyier ɛmɛ kuakä diaal. Cä lo̱k ɛmɛ kuakä diaal. Ram ɛ ta̱a̱ kɛ maar kɛ jɛ ram te rɛy buɔyä, ram kunɛ gua̱n jiäkni lɛ nyuak kɛɛl. Jɛ ram min liɛŋ rɔɔdɛ kɛ jɛ. Cu ram ɛ ci buɔ̱mdɛ lath kä ram mi cät kɛ jɛ. Ɛ lo̱ guic buɔ̱m Kuɔth ɛmɛ lo̱ thilɛ luɔt, guic buɔ̱m Kuɔth ɛmɛ lo̱ cɛ di̱t. Di̱t ni buɔ̱m ram mi wä la̱t ni kunyuri go̱o̱k guäyni. Seriously? Palä kɛ go̱o̱k guäyni tɔ̱tɔ̱ni. Thilɛ mi lät kɛnɛ. Kä thilɛ benefit bi jek thi̱n. Thilɛ tëk muk a bi jek thi̱n. Bikɛ end up ɛn ɣöö bikɛ life di destroyed. Mɛn gaatku. Bi gaatku bikɛ thil puɔl puɔ̱ny. Bär kä Kuoth. Bär kä Kuoth ɛn thilɛ mi go̱o̱rä. Thilɛ mi kämi jɛ. Jɛn ɛ dua̱c kɛ yɛn South Sudanese kɛ ɣöö tëkdun kɛɛl ɣöö ciɛ la̱th ni jɛ kä ɣöö nɛnɛ bi yɛn ŋäth ni göök. Ɛ yɔ ci Kuoth yɛ ka̱m buɔ̱m ɛ ci yɛn ji̱ tɛ̈r run juɔc kɛ jɛ. Bɛ la ni ɛ Ŋundɛŋ Bo̱o̱ŋ, ɛ Ŋundɛŋ Bo̱o̱ŋ. Kä Jesus is not a Ŋundɛŋ Bo̱o̱ŋ, guys. Ŋundɛŋ Bo̱o̱ŋ cɛ curse ni yɛ. That's a devil. Cɛ yɛ curse. Bi Jesus yɛ ka̱m ji̱ tɛ̈r run. I̱ yɔ bi yɛn mi liaŋ ni rɔɔdun ɛ kä buɔ̱m Nuääri, buɔ̱m Ŋundɛŋ. Please, guys. Ala ko̱r ɛmɔ ɛ yɛn thɔɔl ɔ tɔ̱nä. Ci Jesus thɔɔl ɛmɔ kɛ tëër. Ɛ yɛn thɔɔl ɔ tɔ̱nä kɛ yɛn wi̱i̱ a no̱o̱ŋ ni göök guäynikun bikɛ yɛ bo̱o̱th ko̱r. Yɔ ba yɛ kuɔn nak ciɛ rɛc bi yɛn kum wi̱i̱. Yɔ mi ci Kuoth lɔcdɛ lɛ jiäk kɛ ɣöö nak kɛ gaatkɛ bɛ yɛ la ka̱m buɔ̱m bi yɛ la wä cɔɔl ɛ dee göökkun. Kuth guäynikun bi yɛ la wä muɔcni kɛ buɔ̱m i̱ jɛ lät mi di̱i̱t ɛmɛ. Pan kä ŋa̱t 4 days ago. Ani ci yɛn ji̱ tɛ̈r ci yɛn kɛ juɔc raar. Ɛŋu ci yɛn ɛmɛ lɛl kä Facebook? Buɔ̱m Nuäärä bia i̱ go̱o̱r biba. Thil ɛ Kuoth ɛn käm kɛ yɛ. Then ɔ dee yɛn jiök ni Kuoth, thank you God. Koc ni ji̱ tɛ̈r a ci kä ka̱m nɛy. Mɛn bɛ kiɛ yɛn Nuääri yɔ mi ca mi Kuoth yɛ ka̱m power yɔ mi ca jiök yɔ, okay, bia jiök ji̱ tɛ̈r run bi yɛn cu mi liaŋ ni rɔɔdun kɛ kɛ. Alo dääkdun kɛ ji̱ Israel ŋu la dääkdun thil yɛ dääk kɛ kɛ. Kɛ ji̱ Israel mi ca a wi̱diɛn a ruec ni a wa̱a̱ ca kɛ luäk thi̱n a Kuoth. Wi̱diɛn ruec bikɛ min guic ni rɔ buɔ̱mdiɛn. Kä ram mi ku la ka̱m nɛy tɔ̱ni. So So ca yɛ jiök inɛnɛ here is kä juɔc ra juɔc ji̱ ta̱a̱ run raar ci duŋdun wiaar ci yɛn ri̱n rɔ lo̱o̱. Cɔl yɛn i̱ buɔ̱mdun yɛn nuääri ɔ buɔ̱mdun. Alo Kuoth in kui̱ yɛ la ka̱m dɛy meny ti dhok dhok ti kɔn tin ci ji̱ kiɛ rɔɔdiɛn bar baŋ. Kɛ kɛ ci yɛn rɛɛk lɔ̱k kä kiɛn cu pal i̱ jɛ ruec. Ɛ jɛn the same thing i̱ yɔ bi Kuoth yɛ lät kä mi gɔaa bi yɛn a par wec bi yɛn i̱ jiɔŋ bi yɛn i̱ lar ɛ Ŋundɛŋ. Ɛ ci Ŋundɛŋ a lat ɛnɛ ɛ ci Ŋundɛŋ please. Ŋundɛŋ a. Ɛ mi tëë mi thuɔ̱k mi cɛ lät kä yɛ ŋu yɛn kɛ cuɔ̱c. Mi tëë mi thuɔ̱k mi cɛ lät yɛ ŋu yɛn kɛ cuɔ̱c. Yɛn ji̱ Ŋundɛŋ. Kä mi gui yɛr yɛn Ŋundɛŋ kɛ diaal ɛ lam ɛ curse. Thilɛ mal mi tekɛ yɛ. Ɛŋu ci yɛn Kuoth lɛ la jiök thank you kɛ min ci lat ɔ. Lɛ yɛn cua käm ni jɛ ram mi kut gueyni rɛ kɔn ti thilɛ mi nɛn kɛn cam kɛ ni nyin gan kun for no reason. Go̱o̱k gueyni rɛ kɔn mɛn kuäär dee kɛ clean up kɛn diaal. Thilɛ go̱o̱k gueyni mi dee gua̱a̱n dee clean up for sure. Mɛn kuäär Junub mɔ dee thil go̱o̱k. Go̱o̱k mi cam ɣɔ̱k gan kun mi cam nyin kun ɛ tëëkɛ mi nɛɛnɛ ŋu nɛɛnɛ mɔ. Kä go̱o̱k rɔɔdɛ kuän mi camɛ. Dee kɛ clean up kɛn diaal thilɛ go̱o̱k mi dee te tɛɛkä. Dee pal Kuoth in ci nhial kɛnɛ piny cam. A Kuoth kɛ kua̱r kä miɛ kɛ nɛy ti la ji̱ ta̱a̱ run i̱ yɔ bi yɛn rɔ wɛl bi yɛn mi cɔl i̱ dee bi yɛn mi cɔl i̱ Ŋundɛŋ kɛnɛ guukun. Ŋuän ŋuänä. Bi dun cɛ gɔaa. Cuɔc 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 kɛn rɔ gɛr kä yɛ. Jɛ lo̱ dee victory dee kam Kuoth thilɛ jɛ. Yɛn ti cu jɛ bi ŋuän gaat Israel cuɔc jiɛn ci kɛn that duŋ kä diɛn ŋual jɛ kɛ kɛn a ŋa̱c ram ɛ. Wula jɛ la nɛ moc power ma nɛ ku guɔ̱rä jɛ. But yɛn ti tini ti la ni ɣöö thilɛ Kuoth. Kɛ ten ciɛ ma ɛ cäŋ mɛn raan cäŋ mɛn cɛ nhial kɛnɛ piny ku cak. Nɔmɔ bä ci raan ɛ dee lɛ guic kä cäŋ ni ɣöö mɛn raan ɛ thɔ̱c kɛ wäär. Ɛ bɛ niɛn ɛ bɛ lɛ käär. Ɛŋu mi lɛ jaa käär? Kä ci raan ɛ guic ɛ cäŋ Kuoth ɛ la gat ɛ cak. Bɛ gat bɛ rɔm rɛc ɛmɔ kɛ 9 month. Bɛ moc ni tet, bɛ moc ni waŋ, bɛ rialikä, bɛ tɛth rɛc ɔ bɛ ben ɛ la raan. Nɔmɔ bä ciɛ ma ci raan ɛ dee lɛ pal bɔ. Kä ni ɛ marɛ di̱i̱t daan, marɛ kua, marɛ bɛ dɛm. Bɛ marɛ kɛ marɛ daan. Marɛ mɛ ca dee guic bɔ nɛnɛ tëë kɛ ram mi te nhial. Mi la gua̱n duɔ̱ɔ̱r kä mi la gua̱n wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛnɛ nhial mi te thi̱n. Dee tha̱a̱ny kɛ cu guic kɛn diaal tɔ̱tɔ̱ ni thilɛ kɛ luɔt. Ɛ cäŋ ɛ jɛn puɔ̱ny tha̱a̱ny min cual i̱ tha̱a̱ny. Nɛy tin gɔ̱r, nɛy tin ciɛ gɔ̱r. Ŋäth kɛn ɛn ɣöö ti Kuoth thi̱n. Ba lo̱k kɛn jɛ kɛ pɛl ŋukä, kɛ pɛl dɔɔr ram. But wä na kä reality ni kɛn. Ko ci kɛn ka jiɛn kɔn la thi̱n. But mëë ca kä nyuɔ̱th mi lual ɛ Kuoth. Jɛn guay wä kɛn a ŋa̱c. Ɛ cäŋ bi kɛn a kumɛ deny tä ŋäc kɛn. Nɛy tëë wal tëë tuɔɔk go̱o̱y bi kɛn a ŋa̱c tëë Kuoth wal a thil a Kuoth. Tëë Kuoth wala thilɛ Kuoth. Ɛ jiɛn tëë diet tëë kɔn ka kɛt diet ɛn kɔn a kɛt di nɛnɛ. Gua̱a̱th ni diaal a gua̱a̱r a bɔ sa ɛ yɛn ɛ ŋa. Ɛ kɛn gaat tin cual tin gɔ̱ tha̱a̱ny ram kɛl kä ram mi jɛ di kui̱ Kuoth. Mëë cikɛ wä ca wä nyuuth mi lual. Jɛn gua̱a̱k wä Kuoth ŋa̱c thi̱n, jɛn gua̱a̱k wä diit ɛmɔ cak thi̱n. I̱ jɛn i̱ diit ɛmɛ. I̱ jɛn kua pek run kä Jesus ɛ lɛt ɔ, jɛn i̱ ŋuak diaal gɔw. Cɛ wä ɛŋu dee la nyɔk kɛ thiec kɛ dee diu ni jɛn kua̱c luaacdu kɔ cɛ ŋa̱c i̱ cɛ duer. Mɛn wëë la̱t in gua̱a̱k mɛ cɛ duer. Min yɛn a rɛy tëkä pa̱ny Kuoth malä a tëkdä ni tëkä. Kɛ nhökdu min pua̱nyä ji̱ iŋa̱cä mi la go̱ri kɛ. Jesus la dɛ ŋuak diaal gɔw. Kä mëë tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɛ jɛn thilɛ Kuoth ŋäcä. Cuɛ Kuoth la wä ŋäc la jiök ɛ ŋuak diaal gɔw. Kɛn puɔ̱ny nɛy tin gɔ̱ tha̱a̱ny. Lɛlɛ Kuoth lɔ jiök ku ŋuak diaal lɔ gɔw dee kä mëë tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛn thilɛ Kuoth mi ŋäcä mi dee ŋuak diaal ku lɔ gɔaa nhial ɔ. Kɛ ɣöö ca nyuɔ̱th mi lual. Ŋäc kɛn. Beny kɛn Kuoth mi tëk kä li̱ŋ kä ŋäc kɛn ɛ la riel. La riel gaat ŋäc kɛn ɛ beny kɛn jɛ piny kɛn scientist. Ŋäc kɛn Kuoth. Ala Kuoth ɛmɛ run thilɛ ram bɛ judge, thilɛ ram bɛ judge kɛ mi kui̱cɛ. Nɛy diaal tin ba judge kɛ nɛy tin ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ti Kuoth thi̱n, but lo̱k kɛn ɣöö bɛ kɛn accept. Ɛ very funny guy, auntie. Mɛ derɛ Kuoth lɛ wä thiec i̱ ŋuak diaal gɔw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ cäŋ nhial kɛ jɛ ɣöö di kä mɛ jɛn thilɛ Kuoth mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ Kuoth mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee Kuoth lɛ wä ŋa̱c ɔ jiök ɛ di̱t ɛmɛ jɛn pek runi kä. Ɛ Jesus lɛ dɛ ŋuak diaal gɔw. Cɛ wä put jɔm kɛɛl mi tekɛ wuɔ moc a buɔ̱m mi ta̱rɛ yieenä. Ɛ jɔm put ɔ kɛnɛ wuɔdɛ ciɛ mi tɔt i̱ jɛ. Cɛ wä kɛ jɛn diet in cɛ ka̱m wä wi̱i̱ a jɛn pekdɛ ɛ ŋuak diaal gɔw. Kä ci ŋuak diaal gɔw wi̱i̱ muɔ̱n kɛn lar ɔ thilɛ Kuoth kɛn ŋa̱t in. Kɛn tha̱a̱ny ni. Kɛn nɛy ti la gɛŋ bok ɛlɔ̱ŋ kɛn nɛy ti la. But kɛn tëë ci Kuoth kɛ wä nyuɔthɛ tin ŋäc riɛl ka thi̱n. Ŋäc kɛnɛ. Nɛy ti lo̱ŋ ni jɛ teny ŋäc kɛnɛ. Cu Kuoth la wä läŋ. Ɛ ɣöö i̱ ŋuak diaal gɔw. Kä ŋuak diaal ɛn jiäk ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a lat ɛn thilɛ Kuoth. But mi ca kɔ nyuɔ̱th mi lual ɛ Kuoth. Kuoth ɛmɛ, raan a go̱o̱rɛ bɛ jek, bɛ jek la käm raan ɛmɛ go̱o̱rɛ. Ce̱tkɛ mëë cɛ ka̱m gaat i̱ tɔ̱nä. Ɛn i̱ cu jiök luny jɔk ɛn ɣöö nɛnɛ la jiök ɛn Kuoth i̱ di̱t ɛmɛ i̱ ɛ jɛn kua̱r pek runi kä. Cɛ ŋa̱c lo̱c cɛ bi tik. Ɛn di̱t ɛ cɛ ŋa̱c ɣöö i̱ ɛmɛ derɛ luny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ma walɛ. Ŋäcɛ jɛ ni ɣöö tëëkɛ Kuoth mi ci nhial kɛnɛ piny cak. But ji̱ ram mi ku guɔ̱ɔ̱r na kɛ mi ji̱n ŋäth ni sign bä. Sign gɔ̱r raan ci gɔ̱r Kuɔth. Cɛ ram pal ni raan. Ku raan pal. Ku moc Bible, ku moc duel Kuɔth bi pal thin ba cu ŋa̱c ɣöö ci raan pal. Kɛ sign raan. Ci Kuoth. Kɔn nɛy ti ŋäth ni Bible. Nɛy ku bath kɛ jur kɔ kɛɛl. Kɔn cali. Kɔn ji̱ Juudh nɛy ku bath kɛɛl kɛ kɔ. Yɛn ji̱ ŋuɛnɛ muɔcɛ rɔ duɔl Kuɔth. Ci nɛy yɛ bok ka̱m raar thi̱n bi nɛy jiök i̱ bia kä Kuoth, Kuoth jur nɛmɛ. Kɛ cɔl yɛn ɛ ci Kuoth dhan ɛn Kuoth Jesus. Ci nɛy dɛ bä cu raar Ŋundɛŋ kiɛn thilɛ ta̱a̱m ɣöö bä Ŋundɛŋ bä ruac kɛ ji̱ Ŋundɛŋ nɔ, nɔ, nɔ. Thilɛ mi naŋ thi̱n kɛ cän te rɛy kään kädiɛn ɛmɔ. Yɛn bä cuarɛ tekɛ ta̱a̱m ɣöö bi yɛl ruac kɛ kɔ. Ɛ nɛy wä kɛɛl kɛ jur kɔ. Ba nɛy wä ma rɛydiɛn. Nɛy wä kɛɛl kɛ Israel kɔ. Kuoth jur, Kuoth jalam ni kiɛ Kuoth kɛ wa̱i̱ nɛy wä kɛɛl kɛ. Bi kɔr lɛ wä jek, yɛn ji̱ Ŋundɛŋ palɛ luaak Kuɔthdun, palɛ gɔaa. Bi yɛnkun wä jek bä. Tin ci Ŋundɛŋ kɛ rial kä kɛ jekdiɛn. Kɛ gaat tin ŋäth sign bä. Kua sign, kua lip duel Kuɔth. Bi yɛn yua pal thi̱n kɛ ŋäth yɛn raan. Kɛ ram a gɔ̱ sign yɛ raan. Bi yɛn cu pal raan. Ce̱tkɛ mëë pal kɛ na bä. Cualɛ di. India ni pal kɛ na. Pal kɛn gɔk. So thilɛ prop, ci big deal bä wä dee yɛ raan pal. Ci big deal. Kä ca pay tok, ca tok ni ti ta pal. Buddhist raan. Ka pal diɛn mɛ te. Ya rɔ̱dun moc sign mi bi yɛn ciöt ɛ gua̱r thi̱n bi yɛn Bible, bɛ Bible kam raar bi yɛn ɛ kuɛn. Kɔn nɛ wä kä Jesus, nɛ wä kä Jerusalem. Lim nɛ judgment da. Sign jɛn thilɛ judgment. Kua te thi̱n, thilɛ luk kua te thi̱n, thilɛ guut kua te thi̱n, thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi dak kua te thi̱n. Kɔnä nɛ jäl kɛ Bible. Ala ram mi kɔc ŋa̱thdɛ cuarɛ jɛ käm raar tɛt käda. Palɛ jɛ. Palɛ jɛ. A lip Jesus. Ɛn raan kɛɛliw a bum rɛy ŋa̱th kädɛ mi tëë thi̱n. Ɛn raan kɛɛliw a bum rɛy ŋa̱th kädɛ mi tëë thi̱n. Kɛ ci mɛ̈ɛ̈t di di̱i̱t ben. Ba wi̱c naath yɛrɛ thil Kuoth. Sign puɔ̱nydɛ pa̱ny cɛ admit ɛn ɣöö ti Kuoth thi̱n. But ci rɛ kɔn na ci kɔn bi lar thil Kuoth. Nɛy tin pɛl pɛl. Ci kɛn lat ɣöö ti Kuoth thi̱n. Nɛy tin pɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ŋäc kɛn ɛ ti Kuoth thi̱n. Ba lo̱k kɛn jɛ bi kɛn accept. Ɣöö bi te ram bi kɛn ŋa̱th kɛ ɣöö raan cɛ kɔp kɛ liak, raan jɛn dee pal jɛ dhän Kuoth. Raan jɛn dee pal jɛ dhän Kuoth. Raan jɛn dee pal jɛ dhän Kuoth. Raan ca wi̱cdɛ mi yar a gat. Ɛ jɛn ɛ kulɛ riaak kɛ gua̱n jiäkni kɛn Kuoth kɛ gua̱n jiäkni go̱o̱r bɛ rɔɔdɛ kam nhial bɛ Kuoth leny. So ci gua̱n jiäkni cɛ min ka̱m raan, ci raan wä te dee pal Kuoth. Dee ŋäth Kuoth ɛlɔ̱ŋ, dee ŋäth raan ɛlɔ̱ŋ kä Kuoth. Wa thilɛ Kuoth. Cɛ gɔaa. Period. Wundɛŋ ŋa̱thä jɛ. Kuoth gua̱ndɔɔŋdun ŋa̱thä jɛ. But ɛn luk ëë ta̱a̱ thi̱n, thilɛ Ŋundɛŋ cä nɛn thi̱n. Luk ëë cä ku thi̱n, luk ëë ci nɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Amäni kuäär ɛ cuali Donald Trump. Amäni kuäär UK, amäni kuäär Australia, amäni kuäär Canada. Kä diaal ti nɛy kä lany kɛl. Thilɛ Ŋundɛŋ mɛ cä nɛn mi jacä. I just want to see Jesus. Tëë nyuurä wi̱i̱ kua̱a̱mdɛ kä jacä naaŋ. La raan ɛ cɔɔl ɛ thilɛ wee cua guic ɛmɛ kɔn käp. Thilɛ wee ɛn Donald Trump thilɛ mi liɛŋä. Cu nɛy diaal wä nyuurä lɛ wee guic kɛn ni ram ɛ ci nhial kɛnɛ piny cak. Nyuur na lo̱o̱k mot. Nyuurä bɛc bɛc. Nyuur na ba, nyuur na piny bäth thilɛ wee. Cɛ kɔn ruec kä Australia ɛn ɔ nyuur wi̱i̱ kua̱a̱m. Nyuur nɛ, nyuur kɔn diaal nyuur nɛy piny. A luk bec bec. Ba cɔal kɛ ni ciötdu ŋi̱ny. Ba i̱ kuän, ba i̱ lep ni ji̱ buay bokdu. Lat kɛ ji̱n ni la confirm yes cua duer ɛmɛ dui̱r ni. A lo ji̱th thilɛ mi latdɛ. La lat di bɛ i̱ thiec ɔ nɔmɔ ji̱n la accept. Yɛ cakɛ lat. Ba cɔal kɛ ni ŋak bɛ nɛn kɛ bɛ nɛn bɛ lar i̱ yes ruaŋ a puc kɛ dee yuɔr mac. Nɔmɔ duer ɛmɔ ca lat ca lat. Kɛ lial Donald Trump ni tinɛ kä lany kɛɛl. Kuäärä ni bä tinɛ kä lany kɛɛl ti nyuun ɛ piny kɔn lial. La ji̱th ɛ wä jiɛ kä ti tini mɛ kɛn tɛ la pal kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mɛ cikɛ lɛ nyuur ɔ piny kä kɛɛl ɛ thilɛ kɛ kɔmni. Ci wä kuäärä kɛn. Tëë ti kɛn thi̱n kɛ kuäärä ka̱a̱cni thilɛ thuɔ̱k mi te rɛydɛ. Kɛ na̱a̱ŋ nath. Mac kɛ cuŋ nath. Mac kɛ cuŋ nɛni te can. Yakɛ nɛy ti can jiäk. Cɛ wä thilɛ thuɔ̱k mi tekɛ kɛ. Cɛ wä kä ci kɛn a ŋäc. Jɛn ci kɛn a ŋäc kui̱c kɛn a. Lat kɛn a kɛ lëëpkiɛn ba rɛydiɛn ciɛ ɣän te thi̱n ɔ. Cɛ wä ram luk kɛ cuɔ̱ŋ kɛn a thuɔ̱k. Ran a lar kɛ thok dɛ tɛny ɛn ɣöö yes ɛ ruaŋ kɛ wä mac. Pal a kac a di̱t a te kɔn thi̱n. Ëë wa thilɛ Kuoth. Thilɛ mac. Ai, ɛn nyɔk nyuɔn ɛmɛ. Mëë cä nɛn. Mëë cä nɛn kɛ waŋdä. Judgment ëë cä nɛn kɛ waŋdä. Ɛ mi dee na mi jiök thilɛ jɛ. Dee lar thilɛ Kuoth. Ɛ cua yuɔr mac ɛ pa̱a̱t cök ni kä cua ker ɛ lith kɛ lith. I̱ kɛ kui̱c kä ɣöö kɛ cɛ jiök ŋu yuɔr ɛ mac cɛ jiök thilɛ päli. Ɛ thilɛ päli kä. Wä. Cua jiök ɛ Jesus ɛ. Ɣän thilɛ päli kä. Cɛ jiök kä ŋut ɛŋa. Cɛ jiök kä nyam ɛ cuɛ nyuɔ̱th ni nyal nyal ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cuɛ lɛp ni jɛ. Cuɛ lɛp ni ŋa̱t cuɛ lɛp ni nhial. Cuɛ nyuɔ̱th ni cɛ jɛ nyam ɛ mi ci yɛn gaak. Ti yɛn kɛ run wai. Ciɛ rɔ lɛn malɛ. Mi cɛ inɛn bi gɔl, mi ci inɛn bi gɔl. Yɔ mi ci lɛ jek rɛy na bi nɛy diaal tɔn nɛr bi pɛl. Cɛ jɔ ji̱n malɛ ji̱n cakɔ mɔ. Cɛ jɔ kä ciɛ ɣän. Cɛ jɔ kä ŋu. Bɛ kɛn yɛn kam du lat kɛ cɛ jɔ ci nɛy kam dɔ dee lat kɛ ɣän te nɛn kɛ cuɔ̱ŋ. Cɛ jɔ tini ji̱n kɛ cuɔ̱ŋ yɛ ɣɔk. Cɛ jɔ kɛ jɔ kä thiec ɛn mëë nakä ɛn ɛ nakä kɛ duer wal nakä kɛ cuɔ̱ŋdä. Cɛ jɔ nak ji̱ kɛ cuɔ̱ŋdä. Cɛ wä kä mi nakä cɛ jɔ ŋi̱c ji̱ nakä kɛ cuɔ̱ŋdä. Ɛ lo̱ thilɛ duer ci duer. Ok. Kä mi cä nhɔk ba näk. Kä thilɛ duer ci duer. Ji̱n ɛŋu di lo̱k ɔ. Ɛn ɣöö bi raan la̱r malec ɛ cäŋ cɛ jɔ ji̱n ci däŋ rɛy riɛn kä ɛn ɣöö nɛnɛ whether ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu walɛ duer bi raan la̱r malec. Cɛ jiök kä ka̱n ɛ ŋi̱eec ɛn ɣöö githith ni. Githith ɛ ŋi̱eec cɛ jiök mi ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu ci raan ci buɔ̱k kä raan mɔ kɛ ɣöö ji̱n ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu ram min tekɛ duer bɛ ben cɛ jiök no. Cɛ jiök ɛ wrong. Cɛ jiök ɛ wrong. Cɛ jiök muk ɛ kɛn ci bi loc piny. Ɛ bi wä jiök malec. Cɛ jiök ala kɛn ca näk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdä. Cɛ mi cä claim ni, mi claim ni cuɔ̱ɔ̱ŋdä ca dee näk. But cä accept. Kɛ ɣöö bi yɛn te rɛy tɛɛk mi guakä. Cɛ jiök jɛn the same thing. Di nyi mɔ dee accept cäŋ cuɔ̱ɔ̱ŋdä. Cɛ jiök ba dan. Cän ɛn cä ruac kɛ ɣöö ji̱n te cuɔ̱ɔ̱ŋɔ wala ji̱n tekɛ, wala ji̱n te duerɔ. Ɛ ji̱n tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋɔ bi wä bi gua̱n duer wä jiök päliäkä. Cɛ wä yec kä kɛ ŋuɔ̱t ti bɛc bɛc te di Jesus. Cuɛ jiök na loc ni jɔk cuɛ waŋ na raar. Bɛ kiɛɛr ɛmɔ ya jiök ni cɛytan yuk a wu nyɔɔ nyuɔn ci dual kɛ jɛ. Ji̱n ku mir guic ni kɛ wee yɛ tok jɛn kɛ jɛ. Ti duer. Cä jiök ni thilɛ duer. Nɛ wä loc. Cua nyɔk naŋ nyɔk ɛ wä dɛr nyɔk. Jɛn gua̱a̱k kua ciötdä wä yuɔr maac. Jesus cuɛ käm nä nɛ ta̱a̱ lo̱th lo̱th. Min kual läŋ ciötdä ka̱n cɔɔl ɛmɔ rɛy Baibul kä ciötdä ka̱n la̱thin. Min kual läŋ. Mac. Mac jiäkä. Jɛn gua̱a̱k kua experience. Cuɛ jiök nyɔk gɛnɛn bi yuɔr mac ɛ ta̱a̱ kɛ ji̱n. Cuɛ wä ci jiök wär cuɛ wä piny. Ɛ wä jiök gua̱n jiäkni ji̱n nyɔk wi̱c cuɔ̱ŋdu. Nɛ mɛ di nyam mɛ di jiök nɛ nɛ ma lec. Wi̱c cuɔ̱ŋdu. Ji̱n ti dee puc ji̱n. Cɛ wä cuɛ wä liŋ ni riɛt kuan jiɛn kä ci jiök wä lo̱c ni piny bi wä la̱r ma lec. Cɛ käm na nɛn a kual tɛr lo̱th jiök jɔn te bi yuɔr mac cɛ jiök wa kɛ dee yuɔr mac kɛ jɛn a thɛk thɛk amɔ. Mac min ku cop cɛ jiök kä ma bur ni ciöt wä kän puɔ̱nydu kɛ liw kän wä thin. Cɛ jiök bi päl thin cɛ jiök cua päl thin cua ji̱th a kulaŋ. Cua ku puaŋ. Ciötdɛ kɛ rɛy Baibul ɛ cɔl i̱ Emmanuel. A Kuoth nyɔk, a Kuoth man mɛrɛ, a Kuoth cua cɔl in dial in dial. Kɛ dial ciötdɛ la cɔl i̱ a Madɔŋ. Cua cɔl kɛ dial kɛ dial kɛ dial kɛ dial. Wa kä ji̱n min cop kä ji̱n kä nhɔk in kulɛ nhɔk ɔ. Tim nhɔk dukä ji̱ ram mi ci li̱w ci li̱w ni kɛ kui̱dä. Dee la mi yuɔr rɛy mac bɛc bɛc ji̱n a luɔc piny. Min cua ji̱th ɛ laŋ, cua ji̱th ɛ laŋ, cua ji̱th ɛ laŋ. Cua ku laŋ, cua laŋ. Ciötdɛ ka̱n cɔl ɛmɔ mi ka̱n la rɛy Baibul kä. Ai cɛ Emmanuel bäl, wa cɛ gat Kuɔth bäl, wa ku laŋ, cua ku laŋ. Min cɛ jiök nyɔkä. Cɛ jiök ji̱n thil i̱ duer i̱ tëëkä. Cɛ wä duer. Min bi wä mac kɛ jɛ cäŋ a dɔ̱diɛn cɛ wä thil pälikä. Cɛ wä mi pälikä. I̱ wä lath gua̱a̱mɔ cɛ jɛ thilɛ duer dɛn ba dhuk nyɔk. Alo mɛn biɛ dhil a biɛ naŋ mac bɛc bɛc ɛmɛ thil pälikä. Cɛ bä ŋa̱c jɛn cɛ jɛ thilɛ duer dɛn. Cɛ wä duer ruk kärɔ kɛ jɛn duer bɛc bɛc kɛ ca gua̱n ɛ pälikä. Kɛ wän cɛ ca̱a̱t kärɔɔdɔ. Cɛ jiök lony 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 a luɔc jɔk. Mɛn kuarɛ la yuth rɛy niɛn. Cok kä burä kɛ cua kulɛ wä ka mam cua kulɛ wä yuɔr pi̱w lɛ leth kä ka̱n Kuoth mi ŋa̱c ɛn ɛmɔ kuacä Kuoth a. Kuacä ɣöö dee mi ruac kɛ ɣee wal dee Baibul kuɛn ta̱ ŋuɔ̱t rɛy muɔth in thuɔ̱k. Ŋuɔ̱t ɛ kä darkness kingdom a thuɔ̱k, ŋuɔ̱t ɛ math kɔn a thuɔ̱k, ŋuɔ̱t ɛ kä cloud mi ti gɔw. Wa wa wa. Wa a pi̱w nu. Cua yuɔr thin cu kuac cu pa̱a̱t kä kuac. Hi gua tɔt cua one of my friend yɔr i̱ nyam a jäŋ na tal pon nyam. Guɔ̱rkä. 10 years gak. Tëë dee Rebecca. 10 years gak cua gat yɔ̱ɔ̱t kä. Hi. Cu gat dee jiök na nyɔɔ nyuɔn. Ai. Cua ni ɛn la ɛn bi daa car puc. Ɛn ni mɛn tɛɛr kɔn kɛ 10 years nɔ cɛn lät malɛ kuacä ni luɔt. Wa. Kä dee kɔn 10 years cop kä ji̱n kui̱c in luɔt ɛ ciɛ dee lat ɛ cɛ jɔ nyama ɛ. Ɛn ɛ duer ɛ cɛ jɔ kä dee rɔ kulɛ nhök duer ɛ cɛ jɔ ɛ. Käm ni ɣä ŋal yɛ käm ɛ ji̱n ɛ lat ɛ ya ɛ nyuɔ̱th mi lual. Cɛ jɔ ɛ ni duer ɛ cɛ jɔ kä mi cɛ kɔ kui̱c in ma gaa kɔn a cɛ jɔ malic. Cɛ jɔ kä ma kulɛ laŋ ɛ ŋu läŋ kɛ ji̱ ŋu ci duer ɛ cɛ jɔ cɛ duer ɛ duer ɛ cɛ duer ɛ. Cɛ jɔ biɛ päl kä. Ji̱n dee lat ɛ ya ɛ nyuɔ̱th mi lual cäŋ nɛ. Cɛ jɔ ciɛ pälikä cɛ kä nyɔk ŋi̱a ci pälikä. But ɛn kɔc ɛmɛn gaa kɔn ɛ puc for 10 years. Mi ci wä car ɛ jɛ ɛ ci kɔn rɛ lät maalɛ ci kɔn ruac. Cɛ wä cɛ na lɛl cɛ na tiɛm. Cua gat ku läŋ kɛ 1 hour cɛ gat wi̱i̱dɛ ku yic. Cɛ gat wi̱i̱dɛ cɛ jɔ kä ji̱n mi ciɛ pälikä puc can pal ba kulɛ ŋa̱c. Cɛ jɔ kä bi pal ji̱n. Cɛ jɔ wä kɛ dee pal rɛy puɔ̱nä. Nɛ pa rɛy puɔ̱nä already nɛ wä ɛmɛn. Yɛ kä wärɛ. Wärɛ arɛ wä jäŋ ni nhial. Mɛn mɛn cɛ cop ca Abraham cɛ nɛn cuecdä. Cɛ Jesus bä cɛ nɛn cuecdä. Then mɛn ci kɛn nɛn kɛ jaak. Mɛn ci kɛn nɛn cukɛ pan tetkiɛn. Cieŋ nhial kɛ liw cuɛ tet a pan. Riak riak in kulɛ ti thin riak riak kä dɔl kɛn tɔk. Mɛn ci Jesus ku ben cɛ jɛ ku ben nyɔk mɔc a hak cua Jesus mɔc a hak kä cua yur wiɛ. Okay, cɛ jɛ te ji̱n bi lo̱c jɔk. Cɛ jɛ you did it. Cɛ jɛ wä ɣän ca duel. Cɛ jɛ you did it. Cɛ jɛ bi lo̱c jɔk. Cɛ jɛ bat bi moc ram kɛl bi naam. Kɔ ji̱n. Ala kam nhial tëëkɛ a jɛn gua̱a̱th ti gua̱n jiäkni thi̱n. Kɛ gua̱n jiäkni tëëk kamdan kɛ Kuoth. Cɛ jiök a te bi moc ram kɛl bi naam kɛ ci buɔk kärɔa. Kɛ ba i̱ wä pen wä piny. Ba pen wä piny aŋa kä min cä bä nɛn ca jɔy. Cɛ wä bä kɔn kɛɛl nɛn. Cɛ wä ba te bi moc jiäk bi luɔc jɔk. Cɔ lɛ ti di bä. Nɛ ya lɛ ya rɔ lɛ moc puruni ri jɛ wä nyin ŋä nyuɛy cäŋ nhial. A mi tɛ i̱ buɔth ya rɔ jek lɔ i̱ buɔth nɛ kum ga. Kuan ti com cuɔm ɛlɔ cuɔm kɛ puc ka̱n mi jek purut ɛmɔ. Ya ben ɛ ya. Kɛ min ca jiök ɛ ca ci ram ca jek nyɔk can wä nyɔk can tɛth piny cu nɛ ci tɛth piny. Nɛ tɛth piny yɔ. Bɛ jiök nyɔk. Ji̱n cu duer nyɔk bä liɛ cä ran ɛn. Nyɔk ji̱n cu duer nyɔk. Ɛn ca la di nɛn Jesus ɛn ɣöö thil pɛlɛ kä jɛn bi ba yɔr mac kɛ jɛn. Yɔ mä liɛ bɛ nyɔk cu duer nyɔk bä waŋ dee lɛ lo̱ dee lɛ ran ɛn min mɛn juarɛ mi jɛ kɛ yat. Ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A jɛ kɛ yat ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ real. Kɛ real. Kä na muɔ̱ɔ̱n i̱ thilɛ kä Kuoth mi tekä ta̱rɛ i̱ muth. Mɛn cä pal, mɛn ci nɛy pal Uganda päl kä yɔ loc rɛy kɔan kä nɛy wä low. Ca loc rɛy club kä dɔ. Kɛ kän Kuoth ɛn a gɛ. Krim dä yɛn dee rini jɛ. Ca loc rɛy tëë kä dä muɔ̱ɔ̱n tëë dä malä. Tëë dä. A wa yiëë. Anti. Mal puɔ̱nydɛ. So Kuoth, God is good. God is good. Ci lɔcdä cɛ tɛth yɛn i̱ diaal ɛn guɔ̱ɔ̱r kɔ. I think bä pal lä man rɔ̱diɛn bä ku tok ala kam bä kɔn ɛ jɛ. Kɔ bä la lat tin cä lat kɛ wä där tin cä lat kɛ cäŋ där aŋuni cä duer rɔm bä kɛ lɛ thip. Jɛnɛ bä na pal three time a days. Ko duer leny kɛ na. La duer pɛth kɛ lɔŋ the lo kɛnɛ pär kɛ day kɛɛl. A jiök bä pal three time a days. So ko bän duer ka thip ko duer every minute. Ai, jiök a ŋɔl bän jɛn tiek mɛ wä tet. Yeah. Tiek bi kut tɛn na pal. Thok. Ja jiök bä pal three time a day lo duer ti piny waŋ. Ai, ai. Cɛ wä jɛn nhɔk ram mi la duer kɛ. Kä bä nhiam Kuoth jɛn nhɔk ram mi cät kɛ David. Cɛ jɛ ji̱n ŋäc ruaakdiɛn lɔŋ kä ŋäc jɛ ɣöö bɛ kä nööŋ piny. Kuɛ ŋa̱c ruaak dueer kɛ. Cɛ jɛ ɣöö dɛ ban mɛ ŋut in ŋäc ruaakdiɛn kä kui̱c ɣöö bɛ ben piny. Cɛ jɛ ɣöö mɛ thi̱i̱r rɛy gɔaa ni ŋäc län dueer bat kui̱c ɣöö bi laŋdɛ. Cɛ ɣöö bat ta̱a̱. Cɛ ɣöö la ka riöök i̱ puc. Cɛ ɣöö la laŋ la min a laŋ kɛ juak kɛ Kuoth ya pɛlɛ kä köö. Cɛ wä yɛn ɛ ti la rɔ raan rɔ ŋual lat jɔɔr bä rɔ la ri ta̱a̱n cɛ wä Kuoth la cɛ wä ti Kuoth a kac luac mi di̱i̱t kɛ yɛ. Jɛn ɛn kuäl ɛ jiök lo puɔ̱nydɛ yɛ puɔth. Bän a pal three time a day. Tin cä ruöp kɛ run waŋ kɛ ti ruöp bä kɛ gaat kɛ ti kuoth kɛ bä kɛ bä gat la pat kɛ kui̱ gua̱n. Kuacä mi ci kɔlɛ wä naŋ thin ɛn miskin. Bä gat bä la moc riet mi lam ma jɛ kɛ jɛ. So ti diaal a tɔnɔ la go̱r bi luny nhiam Kuɔth. So riet tin ti lat kɔn kɛ rɛy gaan kɔn kiɛ ti thop kɔn kɛ riet bɛc bɛc. But ci kɔn ŋäc ko a la riet kɔn. Kɛ ta̱a̱n cä kum ŋa̱c kä Kuoth a te a lo beny ni riet ci kɛ lɔŋ. Ran mi ci gat la riet tɔt la duɔr ŋal a jiäkä. Dhan guaran la guur. Mi cɛ guur lo guur da duɔr la bat dara tam naŋ bat ala ciek la da duɔr ta kä da gat a jiäk. So a lo thokdan läthɛ. Ci Kuoth jiök thokdun läthɛ lo mi ci raan duɔr lar kɛ riet gat dee ra. A cäŋ ki lam ni gat kɛ jɛ ŋuan tɔr mi dee gat riet diɛk wä jiäk. Dee gat riɛk wä jek a lo kɔn a lo thiek thokdan a lɔŋ a lo a kɔn ti buɔ̱m buɔ̱m ŋal a lɛt kɛ thokdan. A jɛ la dee lo dee kɔn riɛt kɔn a tiit riɛt a lɛt kɔn kɛ gaat kɔn. So mi ci ben wi̱i̱ koluku. Thok an ti mi ci ben wi̱i̱ koluku dee yɛrɔ mi liŋ a ŋuci lam gat dɔ. A ŋuci gat la käth kɛ jɛ kɔ ti ŋuan ti käth kɔn gaat kɔn a gat kä ci kɛn ti rɛy live na mɔ. So la go̱rɛ bi luny nhiam Kuɔth nyɔk bi jiök ti cä duer rɔn ti cä duec kɛ nyin gua̱nikiɛn wala riet lam a tin cä ka̱m kɛ. Ɛ kä wä baŋ ɛ cukɛ gɔr. A gua̱n jiäkni kɛ cä käp kɛ ɣöö nɛnɛ derɛ. Oh, thank you, thank you. A gua̱n jiäkni kɛ cä käp kɛ ɣöö nɛnɛ derɛ gaat tɔnɔ derɛ kɛ derɛ wi̱i̱ a tul kä gaat lo derɛ gaat ti biɛn wä yar. So go̱r kɔn wä bi kɔn riet kɔn bi kɔn kɛ tit riet ti la̱t kɔn kɛ gaat. Ti rɛydiɛn kɛ lam, ti rɛydiɛn kɛ cien, ti rɛy gaat kɔn jɛ. Kä ci raan lat ni wä lot ni jɛ la raan kɛ jiɛl guay kɛ cu jɛ ji̱ cuc kɛ jɛ kɛ rom rom gaat kɛ jɛ. So riet ti ciɛ kɛn tɔni kɛn wiaa ba. Ci Kuoth kɛ nhɔk ti ciɛ kɛn tɔni jɛ ni thokdan lo. Ɛ very powerful kɛ riet a lat kɔn dhän wut. Jɛ ni thokdun yɛn mɛn. Ɛ very powerful. Dee gat la̱r mi dee näk straight away kä dee gat la̱r mi dee rɛ bless straight away kä dee gat la̱r riet lam mi dee wä te kɔɔrɛ dee rɛ wä jek. So jɛn cɛ jiök ben yua pal three time a day so bäkɛ mi car kɛn tin cä dueny ni mandan kɛ run ŋuaŋ. Tin cä dueny ni mandan kɛ run ŋuaŋ kɛ jɔkdiɛn kɛn gaat tin cä yuɔr kɛ. Amɛni tin cä yuɔr group dɔ̱diɛn ɛn gua̱ndiɛn. Kɛ ɛn ka dee te yuɔr gua̱ndiɛn kɛ tin yuɔr kɛ, kɛ tin yuɔr rɔɔdɔ. So Mathai la wee bi ben bi kä mi liny nyɔk bi riet. Ɛn dee rɔ ka̱m gua̱a̱th mi dee riɛk nööŋ bi woc. Bi mi ŋot alo bi mi jay la ji̱n wala bi ben bi min gak ko bi raar thokdu. Bi nyɔk a gak a nyɔk a pal. O ca gua̱a̱th bi lot. So mi cie jan a ma te thin. Jɛn kɛn tin ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛn mi dɔ̱diɛn. I think bä bɛ live mi nhɔk Kuoth ɛ maybe next week. Yeah, tin nyuthä kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m tëëkɛ lolis ni kiɛ snake lolis. A kɔn a käm gaat. Yɛ Kuoth ɛn ɛmɔ cä gɔaa kɛ gaat kɔn. Snake lolis, lolis ni tɛ kɔn ti snake lolis ni tɛ kɔn. Kɔn ka käm gaat. A Kuoth i̱ ala spirit ala tekɛ spirit thual. Kä mi ci kam gat bi gat inyuɛ puc cumɛ ni ɣän ni ɛn ka cam. Ɛn puɔ̱ny na pany ɛ ram mi nhɔk sweet, sweet stuff nhɔk kɛ lɔŋ. Cɛ ŋun ɛn kä cɔp ca kɛn ɛ cɛn kɛ baar. But mi ci Kuoth waŋdä mi lɛp thin about snake lolis iŋu lɛl ɛmɔ wat yiëë jɛ gat thin. Cua cu ŋuŋ na kä gaat kä mi ni puɔ̱ny ɛn man di̱t ni cɛn ɛ lɛ cam ɛn ɛmɔ kä cɛn ɛ lɛ kɔk kä ci gaat kä jɛ kɔk. Ala mi ciɛ jɛ ɛn ɛmɔ right now. Ala spirit lolis ɛ thualä daan. A jɛn ni kui̱ yɛn min ca la rɛydɛ. The way ca min ca tɛth kɛ jɛ la thɔl. Tëëkɛ spirit mi te rɛydɛ mi ca la thin. Cɔ wä jɛn ni yɔ mi ci gat cam la gat a muc, la gat jak wä bi gat crazy but kɛ in di mi diit mi thilɛ mi liŋɛ cäŋ lɛ di duɔr thilɛ mi liŋɛ. So kä bɛ cuaŋ alɔŋ too much, too much. Cɔ wä ala lolis ɛmɛ ala snake lolis ɛmɛ ca gua. Ɛn ɣöö dee gaat kun cam. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi te rɛydɛ. But ciɛ nɛ bä ŋa̱c kɛ ɣöö gua̱n jiäkni cɛ ŋuak kɛnɛ kä la̱th direct. But ŋuak ba kä mi la̱th bi Kuoth kä mi ka̱m yɛ. But gua̱n jiäkni ɛ lo̱o̱ cɛ kä tɛ̱̈ɛ̱̈. But bi Kuoth kɛ min ɛ expose nhiamdun kɛ ɣöö bi jɛ rɔɔdun luäk kɛ kɛ. So bä bɛ live kɛ jɛ bä kɔk in snake lolis ɛmɔ bä mi nyuɔth yɛ. Lolis ca lɛl a la thɔl. A ra lɛk ɛ lo̱o̱ nyuɛ ɛ cäŋ nyuɛ bä cuɔdɔn rɔɔdɛ bä. So nhɔk gaat kɔn ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. A wa yiëë te rɛydɛ yiëë mi jiääk cä gua̱a̱k kä gat ɛn ɣöö dee gat derɛ cam. Ci yiëë mi gɔaa ɛ luäŋ ɛmɛ te rɛydɛ. Cuarɛ anything mi cäät kɛ thɔl. Cuarɛ jɛ guäär. Diɛ cuarɛ jɛ käm gaat. Tin ca la̱t kɛ thɔl. Lol in ti ca la̱t kɛ thɔl cuarɛ käm gaat muɔcɛ ni kɛ lol in ti kɔ̱kiɛn. Yeah, definitely. Yeah. So nɔmɔ cua jɛ kɛ bɛ jɛ lɔŋ. So mɛ cɛ nyuɔth kɛ vision. I'm cɛ scare. Cɛ dual alɔŋ. Kɛ ɣöö cuɛ rɔ kulɛ wä luɔc alo, cuɛ rɔ kulɛ wä luɔc rɛy gatdä alo jälɛ. Kɛ lolis. Cua kulɛ wä nɛ rɛy gatdä alo jälɛ, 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 jälɛ la thok, jälɛ kuoth thok de la ŋa̱a̱mɛ nɛnɛ. Kuoth thok de la ŋa̱a̱mɛ. Cua kulɛ wä kɛn ɔ mɛnɛ lolis la kɔakɛ kä calls. So ŋu cä lɛ wä jal kɛ jɛ rɛy gatdä la thɔl. Cɛ jɛ jɛn spirit lat jɛ kɛ jɛ. Ɛ jɛn in kual a tɛth kɛ jɛ wu jɛn thɔl. So ram mi lätdɛ a ram mi thilɛ Kuoth ŋääthä ni kuan jiɛmni. So ti kɛn thin bä kɛnɛ mini kumnikiɛn bä ti kɛn thin ti la jɔɔk kiɛ ti la weird stuff la ka gua̱r kɛ thin. Sign ni ti ŋuan. So cuɛ kɛ nyuɔth la ti ŋuan alɔŋ. Yeah, cuɛ kɛ nyuɔth la ti ŋuan. So mi ti raan kɛ gat mi ti kɛ 2 year old kiɛ 5 year old kiɛ 6. Please moc lolis rɔ̱diɛn. Loli thuɔ̱lä dan cä guakä jɛ. Kämɛ gat kɛ yiëë mi dɔ̱diɛn mi cia jɛn yiëë ŋäc kɔnɛ min tekɛ gat la yiëë gua̱n jiäŋ la wi̱i̱ amat thin. So bɛ cu kac ɛlɔ̱ŋ, bɛ ŋɔak cu thieth kä bɛ cu go̱r ko̱r, kä bɛ nyiman gɔk kiɛ bɛ daman gɔk. So jɛn yiëë thuɔ̱lä mɔ jɛ la rɔ wi̱i̱ atuk nɔ puɔ̱nydɛ. Kä nɛy ti rɛy yiëëkä dɔ̱ŋ ci kɛn a bä ŋa̱c bi kɛn a guic ɣöö nɔmɔ dha cɛ make sense. But kä nɛy ti rɛy yiëëkä tɔ̱tɔ̱ni bä kɛn a tuɔɔk kä ɛn ɛ kɛ mɛ ka̱n kɛn a ŋa̱c rɛy yiëëkä. An ka guic alo cikɛ thuɔɔk. But tɔ̱tɔ̱ right now cä kɛ ŋa̱c. Mɛni kuäär malä a thɛ kɛɛl kɛ jɛn. Thank you. Ci ma ci lɔcdä cɛ tɛth, thɛ ca tu. Rɔ bikɛ ni malɛ. How are you? So yeah. Ci lɔcdä cɛ tɛth guɔ̱rkä yɛn nɛ da̱ŋ ba kɛlɛ tɔn kiɛn nɛ bara wanɛ bɛ kuäär malä bɛ kɔn lɛ cuɔp kä ni duɔth bɛn tɔn. Kuäär malä yɛ gaŋ kä yɛ puthɛ kä yɛ ti̱i̱dɛ. Kuoth kun diaal ti yɛn thin yɛ dɛn buɔ̱r malä. A ti kɛɛl kɛ yɛ rɛy dhorkun kä yɛ ti̱i̱dɛ kä yɛ yopɛ kä yɛ puthɛ kɛ män kɛ cɔwkun. So mɛn gaatkun kä muɔc pual puany ɛ kuäär Kuoth ɛ yɛ kä mɛ ti diaal ɛn go̱o̱r yɛn kɛ kiɛ mɛn go̱o̱r raan ɛ kä Kuoth mɛn cɛ claim nhiamdɛ kiɛ mɛn cɛ thiec nhiamdɛ kä Kuoth ɛ raan ɛ jek. A ce̱tkɛ mɛn kä mɛ na kä mɛ muɔc ɛ na free. Kä mɛ cɛ dap lath gua̱n ɛmɔ kä ram mi gua̱n dueeri kä ram mi gua̱n cuŋni, dap ram mi gua̱n dueeri kä dap ram mi gua̱n cuŋni. Ce̱tkɛ mɛn lɛp cieŋdɛ nhial wi̱i̱ ji̱ dueeri kɛnɛ ji̱ cuŋni mɛn nhial dɛɛkɛ jɛ mɛn oxygen mɛn dɛɛkɛ jɛ päär. So ɛn i̱ kuäär Kuoth a te kɛɛl kɛ kɔn. Please riɛt ɛn jɔak ɛn ɛ go̱r maar kɛ Kuoth. Ci ta̱a̱m cɛ thiak ɛn ba kaŋ ba Kuoth kɛ jɛ. Ci ta̱a̱m thiak ɛn ɣöö bi kɔn rɔ riɛt Kuoth kɛ thuɔ̱k ci kɔn bi la kaŋ ni rɔ. Kä min ci Kuoth kɔn cual thi̱n. Rebecca, come up. Come up, come up. Mani kɔn ci nin canɛ rɔ wake up. Kuäär malä lambär diaal tin ci niɛ tëë ci Rebecca pal kɛ bä last week. Cɛ kɛ thuŋ tok bɛ kɛ lɛp. Ɛn ɛ Kuoth a te kɛ liak cɛ lony walɛ ni bä ben kä mɛn bä kɛ jɛn duŋ cream. Kɛ ci nɛy ti ŋuan ci kɛn request ɛn ɣöö dee kɛ la testimony ŋu ci tuɔɔk thin kualɛ päl. So cɛ cu lat kɛ I think mɛ video rɛwdɛ kä cream. So dɔ̱ŋ cɛn bi la gua̱a̱ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ rɛ mi ci gua̱a̱th ɛn cɛ go̱r kɛ jɛ ɣöö bɛ thuɔ̱k bɛ thuɔ̱k bi raan ɛ kuɔ pa̱a̱r kɛ ta̱a̱ guic jɛ ɛn ɣöö dee Kuoth ɛ liŋ kɛ jɛ mɔ. So dɔ̱ŋ cɛn bɛ nhial ɛ nyɔk kɛ duŋ cream mɔ. Bɛ la lat bɛ la bɛ nhial kɛ te kɔ̱kiɛn kiɛ nyuuthni te kɔ̱kiɛn. But duŋ cream I think video ni da̱ŋ diɔ̱k kiɛ video ni da̱ŋ rɛw tin ca liŋ I think ci ka enough. Yeah, ci ka enough. So ji̱ ram in bi wä guic ɔ, I'm not judging you. So ɛ ram ci yiër cream ŋäc yɛn thur ni kä kä ŋäc yɛn ta̱a̱dä. You still guay kä Kuoth kä nhɔk Kuoth i̱ ce̱tkɛ mëë cɛ accept ni rɛy cream kä dee mëë ta̱a̱ thi̱n. Mëë cɛ kulɛ ben kä Kuoth cuɛ cream kulɛ mɔ woc. But Kuoth cɛ accept kɛ who I am. Cɛ accept ni kɛ jiäk ɛ jiäk kä mëë ba̱a̱k jɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ naŋ ni kɛ wasakä dee kɛɛliw mëë jäl kä rɛy gua̱a̱. But cu wasakä dee cu kulɛ wä lak. Okay, bi yɔ̱ɔ̱t kä darling. Cu wasakä dee cu kulɛ wä lak. Ala ɣän cɛ ram mi gɔaa. Kä cɛn jany ni yɛ. Ala gua̱a̱ mi ta̱a̱ thi̱n cɛ kɔn ti thi̱n cɛ yiër cream. Al thi̱n yiër ci yiër kä I don't think so yɛn nyiŋ ti nyin tuan ni ɣöö te ram ci cop thi̱n. Kɔ carɛ Michael Jackson. Thilɛ mi car, thilɛ mi car. Mi la wa̱a̱ ti la lɛlɛ ti car. Kɔ ɣän ti a dhɛ math. So mëë cä kulɛ lɛl kɛ ɣöö i̱ bä wuny jɛn guɔ̱p car i̱ cän bi nɛn mi car waŋdɛ yɛt. I think cua woc ɛ puc. To be honest, cua woc ɛ puc. Cak ni mi car te ni kä thilɛ jɛ thilɛ mi car mi ni nɛn kä ca la thiec kɛ nyit ni yɛrɛ i̱ wi̱c cream yi̱i̱ri mɔ. Yɔ ba wä nyuɔ̱th na ba wä kɛ ji̱ cream ni cikɛ ra cikɛ rua ŋäth ŋa wä ya lo̱k ni wä bä buay cät kɛ jɛ. Mi ci na nyuɔ̱th cream mi yuɔth ba a jɔ nyuɔ̱th nyuɔ̱th mɛn ji̱ lo̱k ni wä bi na buay cät kɛ buay du. Buay tekɛ jɛ mɔ. So ci dee rua ŋäth. Ɛn wä mi ran jiök i̱ jɛn lotion ɛmɛ yuɔth la ran rɔl tok ran wi̱n wä dɔŋ tëë mi ci tɛk gulɔ. Ayo dee na rɔ tɛk lɛ ɛn mɔ lian jɛn. Mɛ ran jiök i̱ mɛ yuɔth jɛn ɛn ci ran aŋɛ la jɛ a kacɛ ni jɛ kacɛ ni jɛ. So ɛn cɛn jany ni yɛ cɛ yiër kɛ cream ɛ duŋ kan kul yiër kɛ cream ɛ kan ɛ ɣɔn. Ɛn dee yɛn tekɛ cuɔ̱ŋ but ɛn ca ɣɔn. Mi go̱o̱r wër kä thur ni kä diaal kɛ kan kɛ delete kɛ cä wä wi̱ny muɔ̱n cɛn ɛ bä pɛl. Ji̱th ɛ te jɛ ɛn ala thur ni kä di jiäk diaal bä kɛ päl kä Facebook. Kɛ ɛ te ɛn mi ci raan born again a Cɛytan a te cɛ born again cikɛ thur ni kɛn diaal delete cä wä no. Cɛ ji̱th jiɔk mɛn cän buk lɛt. Ala kɛn jiɛt ɛmɛ dan a te ni kä Facebook. Thur ni kä te kɔn kä te ni kä Facebook. Kɛ bä kulɛ bä rɔ kulɛ ŋa̱c ala kɛn ɛn different di. Bi thurɛ dee mɛ wal bänɛ kulɛ bia nöŋ kɛ thurɛ mɛ ji̱ di̱i̱t ɛn bä kulɛ bi na mat akɛ. Bi na kulɛ a choose. Ala waŋ ti te rɛy wa nhɔk kɛn thurɛ ni wa. But wäŋ ti te rɛy yiëë kä nhɔk kɛn thur ti ta̱a̱ thi̱n tɛ. Wäŋ ti te rɛy ɣɔaa nhɔk kɛn thur ni wa̱a̱ dee kɔn. A ji̱ kɔ, you look so beautiful. Kä myself, cä look so beautiful. A very scary and a demonic. A rua guic a la wu ɛn myself, a rua guic a la wu ci jɛn ɣän. For real. A rua guic a la wu ci jɛn ɣän. Mi cä kɛ la nhial, a rua guic a la wu ci ɣän, a ram mi dɔ̱diɛn. A rua thiec. Kä nɛmɛ cua cop thi̱n ɛ bä kuay ɛ pak nɛ. Kä maar lɛl ɛ te tekä, kä maar ja tekä. Kä guɔ̱ɔ̱r kä ci kɛn ɛ lɛ guic. Kä thilɛ ram la bärɔ lɛ cat ɛ ɣöö cua wanɛ. So thilɛ ram kä judge. I'm not judging anyone. But kɛ ti cä riet kɛ rɛydiɛn. Kua la duany ni yɛ mäth ni ɣöö ci kɛ rɔɔdiɛn luɔt cä tɔt, cä mi tɔt jek. A ci lɛ la ciɛ thɔl ciɛ ndu bɛ ci nɛ da̱ŋ wäl kac. Ram mi nhiam ben yua kac cuɛ dɛŋ ni thokdɛ ciɛ man ni rɔ bek. Cuɛ dɛŋ ni thokdɛ. Ram mi rɛwdɛ ben yua ben guay yua dɛŋ ni thokdɛ. Wän kä dhiecdɛ la bin i̱ jɛn ci kɛ rɔ lɛl rɔ no̱o̱ i̱ ŋak i̱ cu lɛ ben kɛ kɔr i̱ ci thɔl i̱ tëë thɔl i̱ kac ben i̱ mëë. Ram min wäl i̱ cuɔ ben i̱ gaar i̱ thɔl i̱ kac ku ram ah ben i̱ ɣän bä i̱ kac. Cu nɛ bä ŋuan ku ram lɛ bia wɛr thɔŋ mi a la ɣän. Ci thɔl ci ndu ben mɛn ta cɛn jɛ bi jiök i̱ bä yɛ nyuɔth tëë cä lat. Ɛn ɣöö i̱ yɔ muk raan ɛ wä kuany ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ ci coth kɔ. Bɛ kua latdɛ kä muk raan ɛ guic ɛn ɣöö kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ ca na lueek kɛ jɛ na i̱ coth kɛ jɛ kɛ tëë mi te thi̱n. Bɛ kua latdɛ. So I'm not judging anyone. Ci ɛn perfect. Ŋuɔ̱t mɛ te dueerä nhiam Kuɔth. Ci ɛn perfect kä Kuɔth. Ŋuɔ̱t ɛ ta̱a̱ dueerä. But mi te ni ɛn thi̱n ɛn ɛ wä nhiamdɛ bä wä laŋ. Rebecca ciɛ muɔr bɛckɛ. Thɔl mi yunɛ wäl kac nɛ ba ŋuan wäl yɛn yokɛ lɔ gaari ya kac thɔl. Ku ram rɔ wiak rat ɛmɛn ɣän bä alo go̱o̱r kɛ nɛ bɛ nɛ dial thuk thuk. Cɛ dee gɔaa. Ba lat ɣöö cream cɛ gɔaa. So mini kɛn wi̱i̱ni ti kɔn bä ci kɛn gɔw. Wi̱i̱ni tin ba rugä ni yumɛ nɛɛrɛ tin ci kɔn wä thin ɛ tɛ right now. Kɛ ti jiɛk kɛ cikɛ ti gɔw. Tikɛ kɛ experience mi jiɛk. Mi go̱o̱r ɣöö di ŋual, mi go̱o̱r ɣöö di luɔtdiɛn ŋual ŋa̱c. Ɣöö di spirit mi dee rɔɔdɛ nyuɔth kä cä rɔa tɛyɛ. Jezebel spirit ca rɔa tɛyɛ. Ban ji̱ŋni jɛ la time delay. Ko la rɔ kɔn rial kä Jezebel thilɛ mi liŋɛ. So mi ni nyuur kiɛ mi ci kɔk kɛ ba rugä. Mi ni wä palä. Bi lath nhiamdu bi jiök bi Kuoth jiök nyuur ni yiëë ala Jezebel already. Bɛ nyuɔth like this. Yeah. Naŋ ɛn human ɛru. Pal ni kɛ jɛ bi Kuoth nyuɔth bɛ käp like this. Oh, thank you. Bɛ käp like this. Bɛ nyuɔthi a minute. Ɛn human ɛru mɛn ci lɛl. So gäk duɔlu. Puɔ̱ny Jezebel bɛ ruac kɛ ji̱. Bɛ ruac kɛ ji̱ bɛ lat di very clear. Ci nyin kɛ tɛy nyin kɛ ti ca lath wanɔ. Kɛ ti ca lath wanɔ. Kä puɔ̱ny cream mɔ bä mini käp a cream mini wä duɔlu gäk duɔlu. Bɛ Kuoth jiök alo nɛ mɛ guay wä dee kalar in ci cak kɛ jɛ. Min ci car min ci ku lar wee ɛ car ɛ can ran ku cak ni kɛ cäät kɛ cäät dan. Guay ɛn wee dee woc bɛ nyuɔthi. Ala gɔɔ Kuoth cɛ jiök kɛ cɛ nhɔk ɛ kalar ɛ ba gɛr. Cɛ nhɔk. So mi ci kɛ ɣɔn mi ci kɛ ɣɔn di kulɛ mi ŋa̱c ɛn wee ma lat dɛ. But ɛn wee mi ci bi la lɛt ci Kuoth bi nyuɔth but mi go̱o̱r bi thuɔk bi go̱o̱r. Lɛn ni lɛt paal di kɛ kɛ bi Kuoth nyuɔth spirit ti thin. Mi ni duŋ cream ni mi ni bi̱i̱ny ni bi Kuoth nyuɔth. Kɛ diaal tin lɛt kɔn kɛ wi̱i̱ muɔ̱n ti lɛt kɔn a pany ni kɔn tëëkɛ ti näk kɔn tëëkɛ ti ci kɔn kɛ lath rɛy dan ti näk kɔn ti kɔn näk rɔ kɔrɔ tɔni ci kɔn a ŋäc. Ci kɔn a ŋäc. And I remember tëëkɛ cäŋ ɛmɛ, I think Rebecca tëë thi̱n. Tëëkɛ cäŋ ɛmɛ, I remember that video ca delete. Kɔn ca min warning a Facebook a jɛn tëëkɛ nɛy ti kua judge. So ca la video ni ka delete tɛ after 30 days bɛ kɛ delete. So tëëkɛ cäŋ ɛmɛ, ɛn jalɛ kɛ ŋa̱t ɛ. Jalɛ kɛ Gucci. Gucci duŋ al jal bieyä. Ɛn kua cɛy-tan kua expose. Cɛ rɛ mi 3 years ago kiɛ 2 years ago. Cɛ rɛ 2021. 2021. So kua cɛy-tan kua expose. Kä jalɛ kɛ company bieyde. Min ca lɛl kɛ jɛ cua dɛ näk live. Ti Rebecca thin dɛ mɔ. Mini nya bi tëë thi̱n. I remember dɛ mɔ. Cua näk live ɛ lo wä cuɛ käm ni yiëëdä. Mini mɛn cua kulɛ jiɔk inyɔ waŋni kɛ Jesus, ti cɔl Jesus. Cua kulɛ wä Jesus, Jesus. Ɛŋu näk ɛmɔ? Ci wä dɛrɛ kɛn ca yɛ näk di nyɔk kä kingdom of darkness. Ci bä live kɛn wä kɛn kɔn pal. A bro cover kɛ blood of Jesus. Ci ben ni ji̱n bɛ expose. So ca yɛ ji̱ kɛ lo ji̱n thilɛ ji̱ ŋa̱t, thilɛ ji̱ protection. Cɛ wä cik ji̱ attack through your live Facebook. Ti kɛn guic kɛn ɛ tin kui̱ dɛc. Dɛc kä live. Kuɛ cɛ tin kuɛ expose. Ca yɛ dee kɛn di ca yɛ dee kä ji̱l kɛ company diɛn kä ji̱n lat kɛ jɔ̱ɔ̱r kä ji̱l kɛ bi̱i̱nikiɛn. So cua dec ni kɛ dec pa̱ny cä dee li̱w mi ka̱n gua̱ kɛ Jesus in dee yɛ dan ca käm ni kɛ lo̱c cärɛ mi tëëk ram mi kulɛ te jɔɔda cɛ kulɛ käp ni. Ko kuakɛ kuak company diɛn lɛ kuakɛ lɛ expose kɛ na kä jäl kɛ bi̱i̱nikiɛn. Wee jɛ ɛn ɛmɔ. Holy Spirit jɛ dee kɛn dee ci li̱w dee kɛn dee ya dec na dee kɛ expose kä jäl kɛ kuakiɛn. Kä ji̱n mɛn dɔ̱diɛn mi wi̱i̱ life kɛn dee kɛ cover kɛ blood of Jesus. Ci wun ji̱n thil i̱ protection. Cɛ wä gua̱a̱ jiäk dee duth thi̱n ɛ kɛn i̱ ti guic. Ci kɛn i̱ jɛ kä yiey muɔth cikɛ ji̱ tiam. Ɔ, la kän mi bi̱i̱ni jɛn gua̱a̱ yɛ wuɔcɛ ti cuali guici ni thi̱n. Cua kɛ clean up kɛn diaal kɛ cikɛ duel a thiäŋ. Cikɛ duel a thiäŋ. Cua clean up kɛn diaal. Mɛ ɣän ni thep ɣä ya jiɛ kut ɣä kam ŋa kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ni käm kɛ ŋa̱ni. Ŋa̱ni wä li̱w tɔ̱ni cikɛ lo̱k kɛ jiäk kɛn. Cɛ jɛ yiäŋ ni kɛ. Cɛ jɛ cu käm nyiee muɔr yiäŋ ni kɛ. Kɛ bä kɛ kun aŋ kä Africa. Bikɛ lɛ wä teth. Yeah, you remember that day, I know. Cua jiök ni käm kä ŋa. Ji̱n ci kuɔ̱ny ni kɛ köö li̱w näk kɛ ni. Wi̱i̱ lɛl kä la wä näk. Kä lo̱k ni lia̱a̱. A käm ya kɛ yak. So, diɛn ni tin lät kɔn kɛ ti rɛy diɛn. Cikɛ ti gɔm. Ti kuäär muɔth. Ci lät. Tëëkɛ biɛn ni ti thi̱n. Kɛnɛ tekɛ ji̱ ji̱ni diaal a tɔni guci ni cɛ ŋuni cɛ ŋuni. So be careful mi cikɛ expose. Cikɛ na nhɔk. Secret diɛn cikɛ na nhɔk ni ba expose. A kɛnɛ go̱r nɛnɛ bi kɛn nɛy ti ŋuan bi kɛn ŋa̱r bi kɛn wi̱diɛn yar. But mi ci secret diɛn ŋa̱c cikɛ ŋa̱c kuɛ kɛ expose la bɛjɛ. La bɛjɛ. Kä ca kɔn moc warning bä tëëkɛ nyam mi ŋäth kɛn mɛn la mi ŋäth cɛ itɛn. So wä nɛy tin ɛn a diɛl kɛ kɛ lɔŋ. Cɛ wä ko̱r kɔ kɛ different. Cua ko̱r a kulɛ wä ji̱ thi̱n ɛn kɔn rɔ bek. Cɛ wä ca jiök ji̱n ca sign up ko̱ŋ cɛ wä ca sign up kɛ nɛy tin ku kingdom da expose. Cɛ wä nɛy te yi kɔn te kä kingdom da. Ŋäc kɛn gɔɔydɛ. And then ci Jesus kä rit. Ci ka nɛ Jesus kä bikɛ kingdom da kulɛ wä la jɔɔr. Cɛ wä nɛy tɔni kɛ nɛy tin luɔtɔ kɛ nɛy tin la nyiny kɛ cɛ wä dɛ mɛ. Ram kɛl kɛ nɛy tin nɛy nyiny. Cɛ wä jɛn ram a jɛn ca sign up kɛ jɛ. Cɛ wä kɔn cɛ wä tha̱a̱ŋ kɛ tɔkɔ kiɛn. Cɛ wä ca tha̱a̱ŋ nath ca kɛ sign up kɛ nɛnɛ bikɛ cɛr githithni. Bikɛn kɛ nyuɔn ci githithni thuɔk bi lat. But a group of moc kɛn yɛn. Lak mëë cɛ kɛ lat ɛn ɛ cɛ kɛ ciɛ ma. Kä ciɛ ma kä duɔr kä ko̱r mi gulɛ dit ɔ kɔn kui̱c ɛ tɔni. Cɛ wä nɛy tin jiɛc rɔ la born again ni. Cɛ wä born again ni cɛ wä kä rɔ jiɛc kɛ very powerful. La ka kam kɛ power mi dit ɔ Kuoth dhun mɔ lɔŋ. Cɛ wä but kui̱c yɛn ɛn power jäl kä yɛ. Cɛ wä born again ni ɛ lan. Cɛ wä born again ni koran cɛ wä bikɛ power mi di̱i̱t bɛ nɛ cu lat jɔɔr kɛnɛ cɛ kingdom da cɛ lɛ dee kä lɔŋ bɛ kingdom da cu mi jany la mi thil luɔk. So cɛ wä ram mɔ a kɛnɛ tin ca sign up kɛ kɛn wä bɛ diɛl kä cɛ wä ram ɛ jɛ ran dee kɔn nyabi. Ran dee kɔn wä bɛ kuac kɛ nyabi ɛ ram ɛ. Ɛ jɛ wä jɛ ram dee nyieny kɛ jɛ. Cɛ wä kɛnɛ bä kɛ power mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ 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 bikɛ ti diaal cu yar bikɛ all plan kɔ diaal ti ci dee rialikä ti dee nɛ na naak ti dee nɛ car accident jakä wä bi kɛn kɛ min reject kɛn diaal bi kɛn kɛ cancel bi cɛ wä tek bɛ jiɛk nɛnɛ ni kuäärä la ni cɛ wä kɛnɛ mi cikɛ pel. A lo kɛn kɛn Christian jɛ kiɛ kɛn kɛn ji̱ ŋäth jɛ a waak a kɛn a wiee la cɛr mi ti ram ci luk kä kɛn. Mi kɛn kɛn ji̱ ŋäth a Kuoth mi kɛn kɛn kɛ jiäk a lo cikɛ pel thilɛ ram mi ci kɛn a näk kä thilɛ lat mi ci kɛn a luk kä ci lɛt kiɛn diaal pel. Cɛ wä ɛ kɛn a tekɛ meeting mi bɛc bɛc kɛ Lucifer. Thank you. Thank you, Kuno. Ɛ kɛn a tekɛ meeting mi bɛc bɛc cɛ wä Ɛ kɛn ɛ wi̱i̱ ni mi̱th ci na mi̱th thil kuän mi wä. Ɛ kɛn ni mi cikɛ pel. Kɛn ɛ ti la nɛ Kuɔth lo̱ kɛn kɛ näk. Kɛn plan ni tin ci kɛn kɛ rialikä kɛ kuäär muɔthdiɛn kɛn kɛ wä gua̱a̱. So ɔ dɔ̱ŋ ca kɛ dee kɛ spiritual realm. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö pali mi pal Rebecca, mi pal Bimbor, mi pal Nyakada, mi pal ram dɔ̱diɛn mi ala mi ci nɛ dhieec cikɛ pal kiɛ nɛ wäl cikɛ pal. Ala spiritual realm diɛn la jɛrɛ bɛ destroyed. Bɛ destroyed la jɛrɛ lo thilɛ lat bä wä. I remember wec a ta̱a̱ thi̱n i̱ cɔalɛ Dustin. Dustin ca jek kä nɛ ti dee destroyed, like ca jek kä yiey muth. Kɛ jɛn dee mɔ cua but palä. Mɛ cä but palä mɔ kɛ cäŋ däär kɛ 3, ɛ jɛn ba kä jak kɛ jɛ mɔ. Cu kɛn ɛ lo palä ɛn ɛ dee a go̱r ɔ dee ŋuk. Cuɛ tekɛ mi cic pal kɔn kuac kan guic kɛ spiritual realm. Cuɛ tekɛ mi cic pal kä thaa 3. Mɛn a go̱r dee tuɔk ɛlɛ dee yu thuɔk before thaa 3. Nɔ. Cua ŋuak lɛ lat, cua ŋuak lat cu duɔrɔ wä cɛc kä cua pal wä tɔk ni kɛ 2:30. Okay, ɛn 2:30 nɔmɔ kɛ thaa 3 tëëk mi ca jakä spiritual realm mi bi mi yiey muɔth ti bi naan kä jɛn sabab a ta̱a̱ thi̱n ɔ. Wec a ta̱a̱ thi̱n. So kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ ci kɛn kɛ rial kɛ lo̱ bikɛ nɛy tin ci kɛn kɛ ciöt kɛn mak kɛn ɣöö nɛy tin bikɛ lo̱ walɛ ci kɛn kɛ gua̱a̱r thi̱n. So cukɛ cu rom kɛ palä mɛ kɛn bä kɛn ɔ. Cikɛ rom lo̱ cu yim rom ni kɛn kɛ ko̱r, ko̱r in ta̱a̱ thi̱n pal in pal kɛ ɣä. Ala riet a lo̱ bäkɛ raar ala mac, but cɛn kɛ nɛn, but nɛn kɛn kɛ. So cu plan diɛn lɛl kɛnɛ cua ti thi̱n kɛ almost. Okay, thal kɔn kɛ liw. Cua ti thi̱n kɛ almost kɛ, thal kɔn liw gu. Kan la ca. Cua ti thi̱n kɛ almost like kɛ 2 hour. 2 hour ɛ jɛn ko̱r in kunɛ lɛ ti thi̱n. Kɛ nɛy ti ci kɛn kɛ jakä nu tin bi liw kɛ drugs, tin bi liw kɛ drugs, tin bi liw tin ba yɛth. Tin bi raan pass out for no reason. Kɛ naŋ diɔk, guäth nɛn da̱ŋ diɔk, cua ti thi̱n kɛ 2 hour. 2 hour cu pal wä thuɔ̱k. 2 hour ɛ jɛn thuɔ̱k ko̱r. Min cukɛ pel. Ɛn a gua̱a̱th ma thilɛ mi ŋa̱cä kɛ ɣöö ci pal cɛ wä ni kä 2 hour. Mɛ cɛ ku tɔ̱ɔ̱cɔ. Mɛ cɛ ku tɔ̱ɔ̱cɔ. Alo cɛ thuɔ̱k pal cɛ ku tɔ̱ɔ̱c. Mɛ cɛ tɔ̱ɔ̱cɔ ca wä nyuɔth, ca wä nyuɔth palä kɛ cäŋ däär. Ca jɔ min ci tuɔɔk jɛ nɛ kɛ spiritual realm. Min dee tuɔɔk. Cua ku nyuɔth ɛ Kuoth min dee tuɔɔk dee ram nɛy tin ca jakä bikɛ li̱w kɛ nɛ di̱i̱t nɛnɛ. Cɛ wä bat. Cikɛ cu ben kä ti palä. So cikɛ cu thil bum. Ko ca jek rɛy palä. Cɛ wä mi ka̱n jek rɛy palä nɛy tin dee kɛ li̱w. Cɛ wä bi̱i̱ŋ ni wä bi pal. Cɛ wä ɛ more important ko tëëkɛ yiëënɛth ti bi ka̱n. Cɛ jɔk la yiëë tin ca kɛn ti ci kɛn gɔ̱r kɛ area mɔ tin dee li̱w walɛ. Cɛ wä bat ko ca jek palä ji̱n. So cikɛ powerless, cikɛ thil buɔ̱m. Cikɛ ri̱n rɔɔdiɛn. Kä gua̱n jiäkni mi cɛ pel kä duɔ̱ɔ̱r, cɛ pel, cɛ pel thi̱n. La bɛcɛ. La ja jek ɛ bɛc. Ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö tëkdɛ jɛn ɣöö bi näk ni jɛn. Kuäärɛ lɛt ɛ kɛ riɛm. But mi cɛ thil riɛm, mi cɛ jek. Everything cɛ jiäk kä kɛ. Kɛ ɣöö kuääriɛn lɛt ɛ kɛ riɛm. Lɛt ɛ kɛ ram mi ba näk. Mi cɛ thil ram mi ci li̱w, it's nothing. Kɛ powerless. Bikɛ lɔ go̱r ɣöö bikɛ lɔ nyuur nyɔk bikɛ rɔ̱ɔ̱diɛn rialikä. Kɛ ɣöö kuäärɛ la lɛt ɣöö mi ci kɛ ram näk kɛ guɔ̱mɔ. Bi riɛm kulɛ ja, bi riɛm kulɛ wä ja ɣöö bɛ bum. Cɛ lɛ kɔn pal kɔn kɛ riɛm rath dhɛɛl. Näk kɔn kɛ riɛm rath dhɛɛl. Yɛr kɔn nyinkiɛn kɛ riɛm rath dhɛɛl. Ɛ jɛn the same thing ba cɛ wä puɔt ɛ kɔp nɔnɔ. Lo lɛt kɛn kɛ riɛm. Mɛni mëë ci Kuoth ɛ jiök yɛn mi ŋäc yɛn power tekɛ yɛ. Wä thilɛ mi dee yɛn lat cɛ wä kui̱ yɛn lät Kuɔth ni wä lät kɛ di ruac palä la palä yɛ kɛn ti la lät dee ti tini. Mëë cɛ nyuɔth ɛ spiritual realm dä palä ci pal kä. Cu na kɛn kɛ jɛ kä jɛn sabab a ta̱a̱ thi̱n. Cu na kɛn cua jɛ wow. Ɔ nɛmɛ gula jɛ lat lɛ nɛy. Cɛ jɛ mi kɛn pal thilɛ mi dee kɛ protect. But ɛ jɛn palu ci ka powerless kɛ nɛy tin ca jakä nɔ dee rik tɔn mi lɛl ci kɛ rɔ̱diɛn ri̱t kɛ waŋ kɛn. Waŋ kɛn kɛ riet tin lat kɔn kɛ waŋ kɛn kɛ pal kɛ riet tin ku kɔn Kuoth liak kɛ kɛ. Ala pal la pal kɛ kɔn. Ala riet tin lat kɔn kɛ a mac. A mac bä kɛ raar ala mac. But lat kɛ lo ala puɔ̱ny di guic ni wä kɛ riet bäth. But a mac kɛn a bä ala mac. Wänä kɛn like this ala mac. Lɛn rɔ kä pal. Pal ɛ answer mi gɔaa, pal ɛ solution mi gɔaa. Telephone cɛ liw. Ɛn a cɛ bi gak wandan. Mi riɛt pal mi tɔth. Gua̱a̱r mi kɔn cuŋni. Ɛ ji̱n Kuoth mi tekɛ päl kä, ɛ ji̱n Kuoth mi tekɛ kuac luaac, ɛ ji̱n Kuoth mi tekɛ nhök. Cä bɛ nhiam bɛ kä thil a kɔɔc. Gua̱a̱r a go̱o̱r nɛy thuɔ̱k. Kɛ go̱o̱r lɔcdɛ ji̱ gua̱a̱r an ɣöö dee te kɛɛl kä nɛy ce̱tkɛ mi ci lar. Ɛn ɣöö wi̱i̱ kɛ ɣöö bi gua̱a̱th rialikä. Ɛn ɣöö bi nɛy mi naŋ. Go̱o̱r nɛy ɛ push kɛ lɔcdä kɛɛliw baba ɛn ɣöö dee kɔn te kɛɛl. But gaŋ ɣɔw nɛy jɔk. Kuay lɛ thiec Father God. Ɛn ɣöö bi ciek kɛnɛ kuat ni kɔ tin ca yiɛn kɔ gua̱n jiäkni gua̱a̱ra. Bikɛ put kɛ riɛm gatdu. Baba bi nɛy luaar rɛydu kä bi nɛy cu pal kɛ thuɔ̱k kɛnɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Bi nɛy ciötdu mi di̱i̱t bi nɛy lat ɣɔw kä bi ɣɔw cu liŋ. Kä bi nɛy lar gaat tin ci ŋäc ɛn ɣöö ji̱n guay ɛn ɣöö rɔ̱ŋ ko̱o̱dɛ ŋa̱c. Kä bi nɛy lar nɛy diaal tin ci bath rɛy duɔ̱ɔ̱p ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p tekä jɛnɛ wuɔc rɔ kä duɔ̱ɔ̱p wa mɔ. Baba ci nyiëëku kiɛ gaatku cä kɛ lath tet kädu. Ŋäci tin ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛn, ŋäci tin diɛɛr kɛ kɛ Father God. Ci lar ɛn ɣöö ka̱mä diɛɛrkun. Bi ka ti pal pual mɔ yɛn kɛ ka̱mä Father God. Tin diaal in ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛn kɛ tin diaal in kɛn kɛ thiec kä ji̱. Ŋa̱th ji̱ Father God ɛn ɣöö bikɛ moc kä bikɛ runy kä. Ce̱tkɛ min ŋot di nhial kɛnɛ jɔ̱ɔ̱n duaar gua̱a̱r ŋot kɛ kɛ tɔ̱ɔ̱c kä ŋot di nhial. Jälkɛ kɛ nhial kä pär kɛn kä ji̱ kɛn kuändiɛn kä ji̱ man min tin diaal ti lath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin ti ji̱n dääk mi̱ethdiɛn. Pär gua̱a̱ra. Inɔnɔ ci thiec inɔ bä bi la̱t kä kɔ kä gɔw nɛ yɛ puc a leny nɛy diit baba. Baba teni kɛɛl kä gaatku nyuuth ni kɔrɔ gua̱a̱ra mac ɛn go̱o̱ri ɛn ɣöö dee dɔp rɛyda. A gua̱a̱ra ko dɔp thin Kuoth baba ci nɛy thol kɔn diaal baba. Ku mec diaal tin ci gua̱n jiäkni kɛ yara kiɛ tin ci gua̱n jiäkni kɛ yieny Father God ku kɛ lɛp kɛ riɛm gatdu ni Messiah. Ɛ lɛm bɛ rɛ kɔ diaal ku dɔp amɛn ni gaan maarä kɔ gua̱a̱ra Kuoth cak kä bi nɛy cu nan kɛ muth. Bi nɛy gaatku ti thuɔɔk ti rɛli. Kɛn tɔ̱nɛ cä kɛ la̱th dee tit kädu. Tiet kɛ kɛ gua̱n jiäkni. Tiet kɛ kɛ yiey muɔth in dee kɛ näk. Tiet kɛ kɛ yiey muɔth in dee kɛ moc ɣɔ̱ɔ̱ni diaal. Tiet kɛ Father God guäthni diaal in bo̱o̱th thi̱n tämɛ, guäthni diaal in bi kɛ gɛɛr thi̱n, guäthni diaal in bi kɛn kɛ jäl kɛ cio̱kiɛn. Guäthni diaal tin bi kɛn wä gua̱a̱ra thi̱n kɛ thor biɛli. Father God bo̱o̱th kɛ kɛ mal kä bi kɛ luɔc jɔk ciɛn kiɛn kɛ mal. Baba cɛ blood of Jesus Father God cɛ cover a dhorkiɛn diaal tin te thi̱n tämɛ right now. Mɛ go̱o̱r mɛ gua̱a̱ra kɛ thuɔ̱k. Kä lot ni jɛ puc ɛn ɣöö go̱o̱rɛ ji̱ nyuun rɔɔd jɛ. Kä mɛn kui̱ci Father God kɛ ɣöö ji̱ la rɔɔd a nyuth ram mi kui̱ci gua̱a̱ra Kuoth. Nyuun rɔɔd jɛ kä bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ jɛn ji̱ la buay kä ɣɔw. Ɛ liak a tekɛ ji̱n bi kɔam ko̱r rɔɔd bakɛ tɔ̱ɔ̱c tämɛ. Ɛ dhɛn bi te kɛɛl kɛ nɛy. Kɛ ŋa̱th ɛ buɔ̱m lo̱ŋädun ɣöö bi nɛy ka̱m cäŋ rɔn kä cɔt cäŋ walɛ kä. Kɛ ŋa̱th ɛ buɔ̱m lo̱ŋädun ɣöö bi nɛy gaŋ kɛ la gua̱n jiäkni kɛnɛ ɣɔ̱ɔ̱ni diaal ɛn dee nɛy pɛn kä. Ɛ liak a tekɛ ji̱n bi kɔam ko̱r rɔɔdu. Cɛ gaat ku la pɛt tet kädu Father God. Tiet kɛ kɛ yuɔp kɛ kɛ nyinku. Gua̱n ji̱n kɛ cɛ ka̱m raar tet kädu. Cɛ ti diaal tini guɔ̱k nhiam di cu Jesus Kuäär mi di̱i̱t. Amen. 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 Ɛn ɛ kuäär walä a te kɛɛl kɛ yɛ. So ci lɔcdä cɛ tɛth. Ɛn ɛ rɔ bikɛ bi yɔt kä. Bye bye. I love you guys.